Allah pak Robbul Alamin samai duniya, ze duniyar uottú ziyán asmanor dhíka lager, nisor tobkar asman ziyán asé, yíanot táiyore Allah pak Robbul Alamin awaz dibo, "Ó duniyar musolman, في ليلة النصف من شعبان, Caban macor 15 tarík ratiya Allah taala céc asmanor modde kudurotor nozore zebabe aforer, ebabe aiyore dhak dibo, ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له." Ó duniyar musolman, hono manúic asó né, nizor zindigir modde beci guná óigiyoi, guná maf sóiya hono manúic asó né bonda? Añí Allar dorbaror modde dorhásto goró, añí tuáñr dorhástore honodin bek no diyum, subhanallah. Erfore hoibo, ó duniyar gorib manúic ól, maiyafua biya di no faror, morotfualla bou aní no faror, manúicor hózzo fúzi no faitto laiggó, fúzziyaindóre hábaibolla hózzo goijjó, nicá háibolla, mod háibolla, zuwa kélaibolla, manúicore hoctó dibolla, zulum goríbolla no, nizor femili solaibolla, nizor fúzziyaindóre sikissá goríbolla, manúicottún dár loiyó, udár loiyó, di no faitto laiggó, nammuk hala no goijjó, e ratiya añí Allar dorbarot aiyóre hát uthó, añí Allah tuáñre masum baiccár moto maf gorí diyóre, tuáñttú za za lage, añí Allah tuáñr zoruriyatore fura gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoibo, hono ferecani ola manúic asó né? Manúice duñrar, dhahaite duñrar, sure duñrar, bina duce manúic ókkole zulum goitto sar. Añí Allah, e ferecanittún añí basibolla sar, añár ferecanire ekka dur gorí do. Allah hoó de, ó bonda, e Lailatun Nisfi min Cabana mubarok moi rait diyanor borkote añí Allah tor ferecanire dur gorí diyum, alhamdulillah. Allah awaz de nisor asmanot tai. Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Ibne Majah Corifor hadis. Ibne Majah Corifor hadis, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer de. Íno nai en hoiyó na, fozilot íno, zoif hadis en hoiyó. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allah samai asmanor modde aiyóre, ó guná maf sóiya manúic asó né, guná maf gorí ditam en hoibo. Ó rizik talac goróiya manúic asó né, tuáñrare rizik diyum en hoibo. Ó ferecani ola manúic, ferecani dur goríbolla hono kiyá asó né, añí Allar dorbarot dorhásto goríbolla, añí tuáñr ferecanire dur gorí diyum. Ó hajot ola manúic asó né, añí tuáñr hajotore fura gorí diyum. Allar nobir hadis onuzai, يغفر لجميع خلقه. Allah taala pitibir zoto mokhlukat ókkol Allah foida goijjé, zine guná gore, somosto mokhlukat ókkole zodi Allar dorbarot zodi dorhásto gore de óile, Allah taala beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Kintu إلا لمشرك أو مشاحن. Kintu Allah taala dui kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Onno rewayet onuzai sát kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Arek rewayet onuzai sair kisimma gunáre maf no goríbo. Ó duniyar musolman ókkol, aró somoi asé, imam ókkole onorare, hótib ókkole buzaibo. Aijja añí cúdu dui kisimma manúic zinor gunáre Allah maf no goríbo, e dui kisimma manúicor hotá onorar samne boyan gorí diyum. Ek nombor, إلا لمشرك. Allah hoó de ek nombor, mucrik zara cirik guná gore, añí Allah tarar gunáre maf goittam no. Ki guná? Modina Córif foille goró, Mokka Córif foraleka goille goró, ar Diyubondi modorasat foraleka goille goró, Madani nesab modorasar modde foraleka goille goró. Kintu tuáñr soli giyé de ulamaye keram ókkol, murubbiyane keram ókkol, buzurgiyane keram ókkol, íne to hadisore mobailot saiyóre boyan goijjé de no. Íne hadis nizor soke saiyóre, Buhári Córif, Tirmidí Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif nizor soke sai saiyóre, Muarra sai saiyóre, zibá boro boro kitab asé, íba saiyóre mutala goríyóre fonna foraiyé. Añí edde one fonna foraidde háciya saiyóre, Urdu háciya sai, Arobi kitab lekké de íbare, Urdu mazé báñgi diyé de, Urdu torjoma sai saiyóre hadis boyan gorí de, kitab fori de. Ar añárar akabirin hazrat ókkol, ulamaye Diyobon zara asé, boro boro mufassirin keram ókkol, boro boro muftiyan keram ókkol, boro boro muhaddisin keram ókkol, íne to hadis boyan goijjé de, Urdu córa sa no fore. Allah ítarar bútore en ekkán zuggota diyé, ze zuggota diyóre, ze takot diyóre, ze sokor pawar diyóre, Arobittún saiyóre mutala goríyóre hadis córifor torjoma gorí faijjé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor agor agor ulamaye keram ókkol zinore muhaddis hoitó, zinore mufti sáheb hoitó, zinore mufassir sáheb hoitó, zinor dara fotowa bibag forisalona hoitó, zinor dara hadisor mosnodor maze hadisor doros hoitó, ulamaye keram ókkol inor hane guná no gore, sokor maze guná no accíl, zobanor maze guná no accíl, kolobe guná no gore, mone guná no gore, holomor matainna diyore guná no gore, gibot no gore, cekayot no gore, sok diyore zenar gunar maze camil no óiyo, sok diyore boro mobail no za. Itara zodi hoódde óile, Cobe Borator ratiye zodi hono manúic zodi ebadot goredde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic ibar gunare maf gori dibo. Itara zodi hoódde óile, manúic iba zodi ruza rakedde óile, manúic ibare Allah taala Allar dorbarot ziyan sa iyan maf gori dibo hoiye. Manúic iba zodi kobor ziyarot goredde óile, Allah taala manúic ibar gunare maf gori dibo. In zodi Allar nobir hadis ókkolore samne diyore boyan gora foredde óile, boyan goredde óile, añí edde onottún mani lowa foribo. Ibaye en hadisor hotá boyan goijje, ze hadisor nam zoif, ze hadis diyore masail bair goijje de no, ze hadis diyore fazaile elom bair goijje, subhanallah. Ó duniyar elomdar ól, hadisor zogotor modde beci maher, onor muhaddis ó, ó duniyar musolman ól, hon decottún boi boiyore zoif hadis hoi hoiyore añárar murubbiyane keram ókkolore amolottún dur goribolla sor no zani. Ó ulamaye keram ókkol, one to onor usulore hoito laiggó, iyan hono onor bul hoidde no. Añára hotá hoidde, añára Diyubondi ulamaye keram ókkolor usulor bútore táki, subhanallah. Diyubondi ulamaye keram ókkolor usul ki zano né? Ó ulamaye keram ókkol, zara nofol ruzattún manúic ókkolore dure rakíbolla sór, ibá sóiyi hádisot nái, ibá moni zai amol gorá no foribó. En hoi hoiyóre ze somosto ulamaye keram ókkol zar feçor bútore elóm asé, elóm diyóre manúic ókkolore nek amol gorónottún dure raikkó, elóm diyóre manúic ókkolore Romodánul Mubarokor uore ze somosto ruza ókkol asé, iín sóiyi hádisor mazé nái, en hoiyóre só ruzattún manúicoré dure rakíbolla só. Só ruza to foroz hísafe, wajib hísafe raké de no. Só ruza to mustahabi ruza hísafe raké. Ar endilla Cóbe Borator modde, Caban macor modde manúic ókkol ziín ruza raké, ruza iín to foroz hísafe raké de no, wajib hísafe raké de no, iín to mustahab hísafe raké de. Mustahabi amol yián fazaile elóm hísafe bair goijjé, zoif hádis óileyo añárar usul onuzai hádis ibá zodi añárar akabirin muhaddisine keram ókkol, Diyubondi ulamaye keram ókkol, ze somosto ulamaye keram ókkole hádisor usul boyan goijjé, e hádisor usul onuzai hádis zodi zoif ódde óileyo, tará zodi aññí edde onor samne tocrih boyan goijjé de óile, fazaile elóm, fazailor etebare amol gorí faribó en hoiyé de óile, iín añárar dehá diya no, añárar banaya no. Añárar akabirin hozorot ókkol, boro boro muhaddisine keram ókkole aññí edde ono borabor fazail zun bair goijjé, añára e elóm iín, fazaile elóm iín manúic ókkolor samne boyan gorí de, subhanallah. Ehónor zomanar mufti nakilul fatawa. Agor mufti accíl de, íbar brain diyóre, íbar akol di, íbar research di, íbar elóm diyóre mosala bair gorí faitto. Kintu ehónor muftiyane keram ókkol óilde age mosala bair gorí di, inore boyan gorí didde. Notun hono mosala istembat gorédde no. Are añárar ulamaye keram ókkol, Diyubondi ulamaye keram ókkol, Pakistani ulamaye keram ókkol, Hathazari Fotiya ola, boro boro, boro boro, Arakanor zominor boro boro madrasa ókkolor ulamaye keram ókkol, une research goríyore ze somosto elóm ókkol aññí edde onor samne fec gorí diye, fotowar kitab kúli diye, yar inottú uggúa fotowar kitab, uggúa uggúa fotowar kitab lekíte hayat céc ói zaibói de, fotowar kitab lekíte hocco ói zaibói. Ar agor ín eto elómdar accíl, eto holomor matainna dar accíl, tará nizor cómoi endilla kurban diye, mobailot diyóre cómoi nosto no goré, bazarot zai cómoi nosto no goré, gibot cekayot diyóre cómoi nosto no goré. Tarár elóm ín diyóre, kamarar bútore boi, madrasar bútore boi, rumor bútore boi, eto boro boro kitab ókkol lekí giyé, añára zodi ín boyan gorát táki, samne aró 100 bosór boyan goilleyó tarár fotowa ín céc no óibo, subhanallah. Te ehónor zein muftiyane keram ókkol asé, iíne notun gorí hono mosala istembat gorí bair gorí onorar samne boyan goré de no. Añárar boro boro muftiyane keram ókkole hádis edde Kuranore samne diyóre ze mosail ókkol bair goijjé, ín boyan gorédde aijjó céc no óddiya. Te onora mone goré de, ín añára banai hoóir, moloi ókkole banai hoóir, endilla mone goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, guzobor mazé han no diba. Zará maincóre ebadotottún dure raké, ítarar ikká han no diba. Buijjó né ze? Bout zone bout dheikká elóm hásil gorí aiyé, onore bout dhoilla torika dahái dibo. Ziín onor boro mufti sábe goríyore dahái diyé, rasta íba to batel hoibo faille. Hodin etodin jahannamor rasta, yó óile ikká jonnotor rasta táiyo. Ette manúic íba ki hoibo, "Ó, añár boyos ói giyé 50 bosór. Etodin foijjonto añí jahannamor rasta tuçibolla ze rasta añáre dahái diyé buli hoór, tui hoór diri. Íba cíkite añáttu gura 50 bosór giyé, aijjó uzu noór. Yá tui uggúa cíkai de, tui ho bosór lage hone beci cíkai dibo. Za, ebbe no mainno, honíkkar hotá." Maincór to dilor mazé uggúa dile aijjó náki no aibó? Mul moksód óilde yián. Notun gorí zinis ekkán cíkka diyóre añárar mufti sábe búl goijjé, añárar boro boro mufti ókkole ziíne hoiyé, íine hotá sóiyi no hoó. Háñthazari ola, Fotiya ola, Mezanfur ola, Kuñrhali ola, endilla ki hoó de, Ahmodiya madrasa ola, boro boro mingizir fissaf sára, tarfore zaiyóre endilla boro boro góror alim muhaddes sáb huzur rahmatullah alaihi tará, boro boro formuni sáb huzur rahmatullah alaihi tará, mufti Idris sáb huzur rahmatullah alaihi tará, boro boro Arkanor zominor boro boro muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ziínore hókkani alem hoitó, robbani alem hoitó, zarar focus loi, zarar nozoror bútore manúic zibon haçaitó, endilla ulamaye keram ókkol, dohá Buhári, Muslim, Tirmidi, Abu Daud Córifor doros diyé de, kintu baári gorí gorí manúicore mosala cíkai de, ín yar alem ókkol añára baári hoidde, hodin ekkáne sóiyi no, nauzubillah min zalik. Ehón manúic zaibo hoçé? Ehón manúic zaibo hoçé? Añáráre zodi procno goré, agor unor sók accíl né imani sók, han accíl né imani han, át accíl né imani át, théng accíl né imani théng, holomor matáinna imani holomor matáinna, ar ehónor zomanar un holomor matáinna, 500 tiya dile uttor mikká, ar 500 tiya dile doin mikká, 500 tiya dile haram, ar 500 tiya dile halal, harim maintam ehón. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hádis zodi zoif óiye de óileyo, hádis zogotor muhaddisine keram ókkolor usul onuzai, ulamaye Diyobon zara asé, Háthazari Fotiya madrasar, Teknaf Jamiyar madrasar zin farigin hozorot ókkol asé, Arkanor zominor boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro madrasattún fareg óiye de ulamaye keram ókkol ehóno zibito asé. Ín beggúnor usul onuzai ze hádisor usul asé, hádis zodi zoif óiye de óileyo, e hádisottu zodi fazaile elóm bair gorí zodi aññí edde akabirin hozorot ókkole amol goríbolla cíkka diyé de óile, ín hádisor mazé asé en hoiyé de óile, aññí edde onottún yíanor mazé nak golonor honó torika nái. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, Romodonul Mubarakor fore zedún nofol ruza ókkol asé, ér bútore Caban macor nofol ruza, íno Allar nobi raikké de yían hádisor modde asé. Hususan Lailatun Nisfi min Cabana, e Caban macor 15 tarikor ze ruza asé, e ruzar somporkiyo zoif hádisor modde bornona asé. Aññí edde one ruza rakídde, mosala hísabe no, fazail hísabe, fozilot hísabe rakídde. Abar aññí hoiyí de tolla rakídde no, añárar akabirin, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, e hádis íbar ore amol gorí aiccé de tolla, añára yó tarar amolor sáte milaiyóre amol gorír, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára notún gorí kobor ziyarot goráite zaidde no, añárar akabirin hozorot ókkole e ratíbar mazé moksus goríyore no, ratíbar mazé farodde óile kobor ziyarot goráiba. Yían honó añárar banaiya amol no, añárar akabirin hozorot ókkole hádisore samne di, Rosulor hádisore samne di, Allar Kuranor rucnittún bair goríyore aññí edde onor torika dahái diyé de, yían honó notún torika no, furan torika, íba onuzai amol gorír. Zodi furan torika yían zodi háram óito, añárar boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, ziínore manúic ókkole imam banaito, ziínore manúic ókkole Buhárir doros dibolla basi loito, fotowa dibolla basi loito, íine aññí edde onore háram hoiyóre fotowa no dito no. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zedún fazail amal ókkol, ziín aññí edde one zoif hádisottu bair goríyore, añárar boro boro muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkole amolor juggo hoiyé, añárar hótib ókkole, imam ókkole, wazor mazé boiyóre, mimborot boiyóre, ín bade ar banaiya honó hotá no hoó. Ín hoó diya, Inor mazé cóndo hono oinno. Cóndo hanile na edar, na odar, dormiyan mazé sodor bodor. Ikká ham no óibo, ikká ham no óibo. Etto hoibo de ki, yián hádisot nai, tirre háitte utóre hádisot nai, etodin fori aiccí, obade zibon nosto goijjí de né. Ehón fúnide tirre háitte iba honikka nai buli hoór, sai bad do sai. Iba hoódde añí tirre háitte beci ki de añáttu ki hoódde 330 bosór céc ói giyói. Ehón abar uggúa erre háitte hoódde iba, iba añáttu fuccí ki de hodin lage hono. Ebbe guddu no mainnum na, añáre iba mainnum de. Hono boli óile hotá no mainnum. Endilla hoódde óile tohón uibar moksod ki ki? Añí eén hoiyóre honó boidda maincór dilottú éilla hotá aní faillé, ebbe íbar uwé mane dóile, Hodrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, fura biccór sobsaite boro mufti, Usulul Ifta wa Adabuhu, fotowar adob leikké de hoódde, honó manúic zodi zobanottú eén hoiyé dóile, hoódde manúic íba edin óile ere gumra rastar mazé théng di félaiye, nauzubillah. Añí ibáre maintam no, ibáre maintam no. Ibá eén hoódde óile, ibá eén hoódde óile añí zaiyum hoçé, ehón moloi ól bad, ehón añár gua añí soillum de. E añár gua añí soillum hoiyé rasta ektiyar goijjé de óile, edin óite gumra rasta cúru manúic ibáttu. Etolla mere muhtarom dosto buzurgo, hás gorí Caban mac yíanor somporke fazail boyan asé. Añí edde onek gozobor mazé han no diyóre, fazaile amol zuún asé, ínoré bad no diyum. Fazaile amol zodi añár mimborot boiyóre zodi imam sáhebe zodi hádisot asé hoiyóre, akabirin hozorot ókkolor amolor sáñte milaiyóre dahá dóre, ó duniyar musolman, onor fuzziyaindóre zibá hádis foraye, onor fuzziyaindóre zibá fotowar kitab foraye, onor fuzziyaindóre zibá kitabor Kurane Kerimor tofsir forai forai ere mufassir banai, hádis forai forai muhaddis banai, ar fotowar kitab forai forai mufti tab banai. Añí edde onor boro boro mufti, muhaddis, mufassir ókkol zuún accíl, ítarar sók to nekkariyotor sók. Zodi hádis íba onuzai amol no tákito, añárar yekin ekhlasor sáñte fanna foraille nekkar nekkar alem ólor sókor mazé no bazito no. Ar hádis ki ehón neille de né? Hádis ín neille de 1500 bosór noór. Allar nobi duniyattú entekal óiye de 1447 hijri foijjonto soler ehón. Ar hotodin bade 1448 hijri aái zaibo. Eto bosór foijjonto ulamaye Deoband zara asé, ulamaye Hokkani Robbani asé, ítarar honókiyar sókot no foré, ar tor sókot foijjé de etodin bade hoódde ibá, ibá onuzai amol gorá no zaibo, ibá onuzai halal, amol gorón nan, ibá onuzai haram. Etodin fore tuáñr siddánto añárattú honó dóronor proyozon nái. Añárar siddánto añára en akabirin hozorot ókkol, ziínoré ulamaye Hok hoiyóre, ki hoóde, ulamaye Deoband hoiyóre, pitibir zominor ulamaye keram ókkole sikriti diyé, boro mufti, boro muhaddisine keram ókkol, tará ze usul dahái diyé, e usul onuzai hádis zodi zoif óiye de óile, kabele amol ódde óile, kintu fozail bair goijjé de óile, añára e fozilot onuzai amol goríbolla 100% razi, 100% toiyari. Añára honókiyar gozobor mazé han diyóre, nofol ruza bad, endilla zedún fozail dahá diyé, ín sóiyi hádisot nai hoiyóre, ze somosto manúic ókkole amol no goríbolla añáráre dure sorai der, e somosto hotáttun añára dure táki, añára fozaile amal, ziínor duara círik guna no óibo, ziínor duara aslaf ókkolor torikar muhalafoti no óibo, añára fozail amol ín aziya no, ettí mani aiccí, ehóno manir, kiyamot foijjonto manat tákim incáallah. E fozilotor amol ínottú manúicoré dure rakíbolla kissú manúic ókkol duniyar zominor modde toiyar ói giyé, ekka úñciyar tákiyo. Zemon Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot somporke Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar bisánattú alada óire Jonnotul Bokit zaiyóre kobor ziyarot gorár hañder. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha gúmottú uçí dekér de ki Allar nobi nái. Ehón nobi hoçé giyé tuáñr no tuáñr né? Dehér de ki hañdanir abas aiyér hondúr Jonnotul Bokittú. Tohón Allar nobittú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, one tuáñr raitté keçé?" Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, "Ó Aisha, aziyar rait en mubarok moi rait, ze ratiya Allah sát asmanor nicor asmanot aiyóre dhak dide, honó guná maf sóiya asóne, honó ki endilla añár hañsé sóhojogita sóiya asóne, musibot táke de óile musibot dur óibolla sóiya asóne, honó kiyottún hájot táke de óile hájot fura gorí dibolla añár hañsé sóiya asóne, guná maf sóiya asóne." Allah en hoi hoi awaz dedde, e rait yián aziya. Etolla añí Allar hañsé prartona gorídde, ummotolla hañdidde, Allah, añár ummot zun duniyar zominottú bidai niye Allah, ó Allah, inor gunáre maf gorí do, alhamdulillah. E hadísore sámne di muháddisine keram ókkol hoódde, hoódde yiánor duara hono Cóbe Borator ratiya hámaha kobor ziyarot gorá foribó en noó. Yián amol kintu Allar nobir zibonor mazé ekbar faa giyé de, hobar? Ekbar. Yiánor duara hono Cóbe Borator ratiya hámaha kobor ziyarot gorá za foribó en noó. Tobe honikkiye zodi muhábbotor nozore maa bafor kéyal uçí zodi mustahab hísabe, yián ekkán ebadot hísabe, e ratiya kobor ziyarot gorá giyé de óile, hoódde yiánore bedat hoi no fariba. Muháddisine keram ókkol hoódde yiánore ki hoi no fariba? Bedat hoi no fariba. Kiyá? Yián añí lazimi amol banai loi de no, wajibi amol banai loi de no, forozi amol banai loi de no. Yián oinno din to zaibar cúzuk no. E ratiya ebadot goille Allah kobul goré buli hoór, guná maf saile Allah maf gorí de buli hoór. Endilla honikkiye Allattú kissú saát dóile Allah hámaha de buli hoór. E din yiánor mazé, rait yiánor mazé añí mogoribor namazor foróite loire mosóidot aigí goi, mosóidot aiyóre ebadot gorédde óile, íbare nohái noloi faille de maa de babar monot ekká gorí uçíbo náki no uçíbo? E maa de bafor monot yad uçí, íba hoódde ekká koborstanot zai ekká, maa de bafore salam zanai aní, kobor bácinda ókkol beggúnolla ekká guná maf saito zai. En hoi ziyarot gorá giyé de ri, íba hono lazimi banai, wajibi banai ere ziyarot gorá giyé de no, tui yián keéngorí bedat hoiba no né? Yiánore one keéngorí háram hoiba? E hoóidde taassufi. Elóm gotgonadde, hoódde iín hoódde najayez, hoódde iín hoódde zoif hádis, eçé amol nái, zoif hádis. Allama Toki Usmani sáheb, fakihul millot, bortoman zomanar sobsaite boro mufti. Íbar kitab añí mogoribor namaz foriye górottu íbar kitab sai bairi de. Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyar kitab sai bairi de añí, kitab sai dekí de, eçé foijjonto fazail iín aniyóre, taniyóre hoódde, hoódde iín kobor ziyarot gorón, ke hoódde edin Allar hañsé soón, foroz no, wajib no, borong eçé sunnot leikké, zodi añára mustahab hoóir, sunnot de mustahabor dutiyo maana ekí maana, tui iín mustahab hísabe zodi amol goijjó de óile, Toki Usmani sáhebor fotowa tin aró bicí hóraf fotowa óiye de né. Toki Usmani sáhebor zobanottún aró bicí zoban tes óiye de né onor yián. Toki Usmani sáhebor, Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyar brainottún aró, akolottún aró, demagottún aró tuáñr elóm aró bicí, ki hoóde demagi ói giyé de, bicí dami óiye de né. Gotgorat de né elóm. Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyare fura zominor somosto dece, somosto alem ulama, pitibir sobsaite boro mufti hoiyóre fotowa diyé de, sikriti diyé de, eto boro mufti sáheb zodi onora amol yián dahái dedde óile, tóile añí zodi yián amol goridde óile, ar zonottú zodi yián hóraf lagedde óile, añáttu buzá foribó, íba aslaf ókkolor torika no mane, íba Diyobandi fosóndo no gore, Ahlus Sunnat wal Jamaator akida fosóndo no gore, íba duniyar zominor mazé lamazhabi, Ahlul Hadis hoiyóre, añí hadis onuzai zibon salai, Kuran no mani, añí Ahlul Hadis, añí lamazhabi, mazhab no mani, en hoóde endilla maincór hotá sára ar kissú noó. Ar kissú noó. One gúrai gerai sailé, íba saiban de ki íba ki no mane, mazhab no mane. Gúrai sailé íba ki no mane, íba mazhab no mane. Íba maze maze añí hoibó de, utir hoóde rahitta, íba nai, en hoibó. Íba maze maze añí hoibó de, sura Fatiha imam sábor fisone fora fora hámaha noóile nomaz no, en hoibó. Íba maze maze onor dahá ere hoibó de, théngore ekká gorí sárai do, sóiyi hadisot asé, amin dhoóñr gorí hoó, sóiyi hadisot asé, ki hoóde, sinar maze niyot bano, sóiyi hadisot asé, onoró muntu muntu aiyér hoibó íba. Ó ulamaye keram ókkol, elómdar zará, Modoni nesabor elóm hásil goijjón, añára onorár elómore hekarot gorí de no. Añára elómdar ókkolore hekarot gorí de no, cíkar añárar ulamaye keram ókkol. Añára duk goillé yián, sóiyi hadisor modde óro niyot bandón, yián asé, añí mani loiyí. Théngore sárai don, yián sóiyi hadisot asé, añí mani loiyí. Utir, ek raháitta, dui raháitta, añí mani loiyí, tuñí hoddin no manir de no manir. Kintu pitibir zominor modde sargó mazhab pitibir zominor modde sristi. Hanafi, Shafi, Maliki, Hamboli. E mazhabor imam ólor brain, akol eto cokticali, Allah ítarar elómor mazé eto maharot diyé, Aññí edde one no buzír de yían, ítara aññí edde onoré sabai sabai háittor yían gorí buzái buzáire kitab lekí di giyé, etolla añárattú Kuran buzíte, hádis buzíte asan óiye, masail elóm buzíte asan óiye. Zuge zuge uggúa uggúa imam ól guzoijjé, ér bútore uggúar nam óilde Imam Azom Abu Hanifata rahimahullahu taala alai. Ibáye manúic ókkolóre jonnotot hon torikale zaibou, rasta yían dahá. Cáfi mozhabor imam yó manúicoré keéngorí jonnotot zaibou, rasta yían dahá. Hozorot Imam Malik rahimahullahu taala alai manúic keéngorí jonnotot zaibou, rasta yían dahá. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai manúic keéngorí rasta, hon rasta di jonnotot zaibou, rasta yían dahá. Kintu ek ek zomanar ek ek obostár manúic, ek ek guttoror manúic, ek ek imam ólore folo goijjé. Honó manúic zodi imam no mani yían hoódde óile, aññí imamor torikale solito no sai. Imame ki nizor góror torika dahá diyé náki Kuran edde hádisor torika dahá diyé ze? Kuran edde hádisor torika. Cáfi mozhabor imam, Hanafi mozhabor imam, Maliki mozhabor imam, Hamboli mozhabor imam, somosto mozhabor imam óle nizor banaiya torika dahá diyé de no. Górot gólode íbar górot zade torika dahá diyé de no. Íbar fokótor thiañ gólode torika dahá diyé de no. Ekmatro jonnotot zaibolla manúic ókkolor rasta dahá diyé, subhanallah. Etolla hoódde, Hozrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, tar fotowar kitabor bútore leká asé, manúic honó mozhab no mane hoódde óile, hoódde íbare kúb sekin gorí saiba. Honó mozhab no manit faribán, kintu onottú mujtahidor dorjar elóm táka foribó. Córait asé. Honó manúic elómo gotgorar, íbattú hár foni elóm, hár doronor elóm asé. Íba elóm emon diye Allah taala íbar sínar mazé, farar mazé íbar dhíka elómdar, hádisor etebare, hé, fotowar etebare, ar buzóiya honikka nái. Endilla ódde óile íbare mujtahid ijtihador dorojat foóñiccé de tolla, íbare ekkán ektiyar diye, íbattú ziyántu sóhi lage yían manibolla. Ar añárar moto, onorar moto sadaron manúic ókkolore mozhab mani solonnán wajib hoiyé. Cáfi mozhab óile Cáfi mozhab mani soliba, Hanafi mozhab óile Hanafi mozhab mani soliba, Maliki mozhab óile Maliki mozhab mani soliba, Hamboli mozhab óile Hamboli mozhab mani soliba. Zodi ehónor zomanar thuça fuça imandar manúic, samanno elóm loi, añár bútore elóm tákile noóileyo, aññí alem óileyo, awam óileyo, aññí zodi en hoi, aññí honó mozhab no mani, en hoódde óile, hoódde íba yíantu dile gumra cúru óigiyé, nauzubillah. Yó bóle iman no mane de. Moktobot fonná no foré? Moktobot fonná no foré íba? Moktob Hammadu huzure tuáñre ze torikale fonná dahái diyé, ín ki tuáñr nize nize hásil goijjó, náki imamottú cíkko? Toi imam no mane hoódde íba ki? Ín to buzí no faillám. Honó imam no mane hoódde no né. Aññí honó imam no mani, honó mozhab no mani. Are ki mozhab no mano? Ki hoóde? Giya, tuñí zedún masail elóm cíkko, ulamaye keram ókkolottu zai, tuñí ze mastorottu zaiyóre fonná cíkko, tuñí zodi mozhab no manodde óile, imam no manodde óile, tuñí mastorottu fonná cíkko de, íba to tuáñr imam. Kuranor torjoma, sura Fatihar torjoma zattú cíkko, íba to tuáñr imam. Zibá tuáñre sura Fatiha mukhosto goráiye, Kul Huwallah Córif foráiye, Inna Atoina Córif foráiye, íba to tuáñr imam. Tuñí íbar hotá lega Kuran cíkko, tuáñr hotá tuñí no cíkko. Mozhab no mani duniyat soledde manúic. Keéngorí soliba? Mozhab no mani. Neka ganot de ar zonottú gorái diya fore, tuáñr neka tuñí goró zai. Torika beggún ulamaye keram ókkolottu dahá diya fore. Toi ze ulamaye keram ókkolottu dahá diya bata diya onuzayi amol goittó laiggó, íbattú tuñí imam maintó laiggó, tuñí imam no mano hoódde íba ki? Imam mani, añár dinor elómdar maincór ekkán torika, zibár torika Kuran edde hádis loi mil há, íbar torika loi solon, íbare hoódde imam manon. Añár dinor elómdar, añár dinor zanoiya manúic, zibár sók, hán, nak, gola beggún nur diyóre borfur, guná no goré, gunáttu bicí basi táikke. Endilla maincé zodi Kuran edde hádisottu honó mosala estembat goijjé de óile, tóile aññí yó folonattú cíkki diya, folona yíanor torjoma endilla goijjé ya, en hoiyóre maner diya, íbar lokob diyóre ekkán boyan gorér diya, yíanoré hoódde imam mana. Zemon añára hoóir, Hozorot Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhur hádis onorar sámne aññí boyan goijjí. Ibne Majah Córifor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hádis hár? Allar nobir. Kintu hone hoiyé? Hoiyé Abu Musa rodiyallahu taala anhu hoiyé, hoiyé. Toi tuáñttú zodi imam mana no foredde óile, tuñí imam no manodde óile, sorasori enka no hoó, Allaye hoiyé, nobiye hoiyé, sai en hosá dat báñgi zaiboi dóri. Allar nobi hoiyé, honíkkattú loiyé de nan hoilé, ehón dóri ne dat báñgi no zaiboi. Añáttu hoó foribó de, Allar nobittú hone loiyé, íbar nam dóra no forer. Ek sáhabaye loiyé, sáhaba íbar nam dóri añáttu hádis boyan gorer. Te etolla añára ki hoóir? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorote Abu Musa Al-Ashari rodiyallahu taala anhu boyan goijjé, Allar nobiye hoiyé dé. Tóile añí hádis loi dé Abu Musa Al-Ashari rodiyallahu taala anhu. Yián to bakkát hoi dé, kintu Hózorot Abu Musa Al-Ashari re añí dekkí, sahábare añí dekkí, one deikkón. To íba to hádis hone loiyé? Tabiine loiyé. Tobe tabiine to hone loiyé? Tobe tabiine loiyé. Tobe tabiine to hone loiyé? Aimme mujtahidine hoilé. Aimme mujtahid to hone loiyé? Añárar muháddis sáb huzur, Zubair sáb huzur damat barkatumul aliya. Íbattún añí zaiyóre boóire engori boóire, sombok bogre di fán huzure hoiyé, huzurottu añí fúinni dé. Te ebar one hoón to, hádis íba dhairek Rosulottú loiyé, en hoódde óile manúic íba guna munafek óibo né, misá hotá hoiyé óibo náki noóibo? Hattú loiyé, añí loiyé dé Zubair sáb huzur damat barkatumul aliyattún. Muháddis sáb huzurottu añí hádis loiyé. Muháddis sáb huzure mujtahidin ókkolottu loiyé. Mujtahidin ókkole tobe tabiinottú loiyé, tobe tabiin, tabiin ókkolottu loiyé, tabiine sahábaye keram ókkolottu loiyé, sahábaye keram ókkole Rosulottú loiyé, beggún imam mani mani, imam mani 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 aiccé. Ehón hoódde ki añí hono mozhab no mani. Allama Toki Usmani sáb damat barkatumul aliya hoódde, zehón, ehón zara añí hono imam no mani, añár gua Kuranottú bair gorí mani dé, añár gua hádisottu bair gorí mani dé, en hoódde óile, hoódde íba hoódde sobsaite boro gumra manúic íba. Íba gumra manúic bortoman zomanar. Ette íba Kuran torjoma honikkáre no mane dé bóle, íba ódde ki rumot góliyóre torjoma saádde, Mariful Kuran, tui Mariful Kuranor ekká torjoma sór, torin tui ijtihad gorí bair gorí hoódde no né. Torin abar eçe górot góliyóre kele Urdu sóra sór abar. Eçe báñgi di din ke sai hoós, tui no manos hoódde no né. Tui no manibi ottú hoó zaibo. Kuran sai saiyóre honikkáttú torjoma yián no buziyóre, no fúniyóre, tor gua tui bair goijjós dé óile tohón tui tor gua tui hoiyóre dé añí mujtahid, añáre no ijtihad gorí añí bair gorí. Sai ehónor zomanar ulamaye keram ókkol só elómdar maincé. Torjoma soón sára, honikkáttú cíkka hásil gorón sára, honikká Kuranor torjoma zindigi bórollai honódin báñgi faribó? Honódin hádisor torjoma buzibó? Hoito íba Arobi cíkke, Urdu cíkke, madrasat foijjé, ki hoóde iskulot foijjé, eçe eçe ekká ekká cíkite cíkite, Alhamdulillahi Rabbil Alamin mane tamam tarif Allar, yián kintu cíki ehón añí hoódde, añáttu honikkáre cíka no foré, añár gua añí bair gorí sai, bair gorí sai, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Tamam tarif Allar hoódde tui kene buzili sai hoó sai? Yá hontú cíkka só sai? Hoódde moktobor, tui moktobor huzur íba imam manodde no né, yá tui huzur hoiyó hoór hoódde no né. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, gozobor maze ham no diba. Añárar akabirin hozrot ókkole, ze somosto ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, agor agor muftiyane keram ókkole ze amol añí dónore dahái diye, cíkka diye, ziyánore cirik guná no óibo hoiye, ziyán onuzayi amol gorá no zaibo en no hoó, endilla hono amol zodi ehóno gorát tákon dé óile, yián otókkun foijjonto no sáriba, zetokkun foijjonto ói lainor ulamaye keram ókkolor, muhaddis ókkole, muftiyane keram ókkole onore sáribolla no hoó. Buzái no faribálla. One age óite loire, onor góror, onor somazor, onor eriyar, one ze elakat tákok na keno, eçe uggwá boro mufti sáb accíl né náki no accíl? Eçe uggwá boro muhaddis sáb accíl né náki no accíl? E muhaddis sáhebor bata diya, e mufti sáhebor bata diya, Kuran edde hadisottún ze elóm mane edde onore talim di, íbaye zug zug dóri soli aiyér de honódin yián onuzayi amol gorá no zaibo. En zodi no hoó de óile, ehóno foijjonto amol gorát tákiban. Zetokkun foijjonto ei zugor ulamaye keram ókkole biyai de, ei zugor ulamaye keram ókkole elóm foraiyére mufti banaiyé de, muhaddis banaiyé de, onor somazor maze asé de danda ottún, banda ottún, sóhi torika loi ítarattún fori aiccé de, eki silsila loi, eki torika loi fori aiccé de, endilla muhaddisine keram ókkole zodi onore zodi no goitté hoó de óile tohón no gorí faribá. Ar zodi Londonottún boi, Amerikattún boi, Yuropottún boi, Mokka Modina Córifottún boi boiyóre, ítara arek lainor fonná fori diyóre, e lainor ulamaye keram ókkolore hanotor nozore saiyóre zodi ín mokru, ín jaiz nái, ín haram, ín hadisot nái, en hoó de óile, ín onuzayi zodi añára amol sári di félai de óile, tóile nizor forossán cúndor goríyore añára sóhi torika loi fori neri no fari cúkkurbaror din. Eçe zodi sunnot nái, jumar nomazor age sunnot, foroz sunnot, hoçé asé en hoó de óile, añár forozor maze turuti ói de óile, e foroz yiánor turuti loiyóre kiyamotor maçor din añáre tíya goráibolla rasta dahái diye dibo de ar hono mana asé né? Otoco nomazor agor sunnot, foroz sunnotor ekkán ekkán moksod asé. أولا لدفع الشيطان، وبعدا لجبر النقصان، Ó musolmanor maa boinain ól, nomazor agor sunnot, foror sunnot, ze somosto nomazor maze age sunnot asé, ze somosto nomazor maze foror sunnot asé, iín kiyólla fora foredde hoit faro né? أولا لدفع الشيطان. Añí ze ebadot goríbolla mosóidot aiccí, ebadot yián bicí boro, zeçé bála ham asé, eçé cóitanor dúka asé. Añí bála ham yián, dami ebadottán emon bafe goijjúm, ze bafe añáre cóitane dúkat félai no fare. Subhanallah. Hoóde foóila sunnot fora foredde, nomaz yián añí foros nomaz adai goijjúm, yián ammá de cóitanor dúkaye añáre dúkat félai no fare. Subhanallah. وبعدا لجبر النقصان. Ó duniyar musolmanor maa boinain ól, nomazor fore ze sunnot fora fore, iín kiyólla fora foredde hoit faro né? Iín hono nomazor ongco no, nomazor hono juz no, foros nomazor. Tarfore añí edde onottún nomazor fore sunnot kiyólla fora forer? Age fora foredde íba to cóitanor dúkattún basibálla, añár ebadotor maze zeno cóitane dúka félai no fare. Baade foridde, nomazor fore, ze nomazor fore sunnot asé, iín kiyólla fora foredde hoit faro né? Añí edde onor nomazor maze zodi hono dhákottú zodi nuksan ói giyé de óile, nomazottí bohú manúic bazaror góror hísab gore né náki no gore? Nomazottí fuzzí aindor monot uçé, bebsar monot uçé, egana gucthír monot uçé, ziyán mukhosto no accíl yían nomazor bútore mukhosto ói zagói. Ek ekzonottú ek ek híyalor harone nomazor maze ze nuksan ókkol óiye, Allah taala e sunnot inor binimoy nomazor maze nuksan óiye de yían bóri dibolla añí edde onottún nomazor fore sunnot fora fore. Subhanallah. Ehón zodi obon hon, sunnot, agor sunnot, foror sunnot, sóiyi hádisor duara nái, en hoilé onor foros sánor hefazotor rasta dehá diye, náki onor foros sánoré aró fári félaibolla rasta dehá diye tohón to? Etolla kúb dukkór sáte boyan gorá za, alosona gorá za. Somazot añára kissú ulamaye keram ókkol kissú notun notun bair óiye de, ek ekzon ek ek torika loi bai foijjí, háñthazari foijjí de, fothiya foijjí de, alhamdulillah, itarar tortib kúb cúndor asé. Zará ki hoó de, koumi akida, Diyubondi nesab loi, Diyubondi torika loi fori aiccé, ítara kúb torikar uore cúndor rasta manúicoré dahái der. Ar añára oinno torika loi zará aiccí, ér bútore abar dui bák, kiyó kiyó Diyubondi nesaboré fosóndo gorí, sroddá gorí, imamor de hótibor hotá, mufti muháddisine keram ókkolor hotáre ki goré kiyá, íba oinno lain loi foilleyó, íba Arobi lain loi foilleyó, kintu íbattú akol asé, buddí asé, giyan asé, íba agor ki hoó de, oitijjobahi ulamaye keram ókkolor torika dahá de, ín búl no dóre kiyá, íba zane de, añár akol, añár giyan, añár sók, añár nak, añár han, añár holom, añár agar agor akabir, akabir hózorot ókkol accíl de, ítara añár inottún ítara in bicí bála, ítara ziyán hoó yían sóhi, íba oinno lain loi fonná fori aileyó, íba cúp táke kiyá, íbattú buzónot aiccé. Ar kissú elóm gotgota de, taassufi. Hoó de ki fonná fori aiccé de kissú no hoó de. Bondo hoó de, kissú no hoó. Hádis sóhi nái. Hádis sóhi nái. Asóror nomaz ho rakát? Há? Sair rakát. Age sunnot asé né? Ho rakát asé sunnot? Asóror age? Asóror age sunnot ho rakát asé? Há? Sair rakát. Ino zoif hádis ítara. Asóror agor ze sair rakát sunnot asé, no fore, aram no fore. Héramor bútore ki hoó de, giya Mokka Modina Héram Córifor bútore bout manúic ókkol añára sai táki, fathi endilla hodún asé ere. Buijjó né de, inde Allar fak zaga. Ere fathi zin ehón, ki hoó de, in nai, in nai hoi hoi uzor diya, in ere hodún asé, hodún añára Bangalir bútore de. Buijjó né? Nizamot neli aiyé goi. Ki neli ki aiyé goi? Yalla. لا يوجد في حديث صحيحة. والله هذا الحديث من الضعفاء. Zaif hádisor bútore. Etolla hoó de añára amol lagi. Háre afsus banda. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde asé. Hádis íba muntahab hádis de ainní. Hono manúic zodi من صلى أربع ركعات قبل العصر رحمه الله, Allah manúic íbare rohom goribo, alhamdulillah. Asóror age sair rakát sunnot zodi honikka foredde óile, Allah manúic íbare rohomotor nozore saibo hoó de. Te in mosala bari giyé náki fozail bari giyé de? Fozail bari giyé. Zodi zoif hádis zodi añárar akabirin hózorot ókkole amol gora no zaibo en hoiyóre fotowa no de de óile, íbattún fozail amol zodi bair goijjé de óile, yián onuzayi amol gori faribo, hono sondeho nai. Honikka hoó de óile, saiba de, íba ki añárar akida loi fonná fori aiccé, náki arek torika loiyóre fonná fori aigiyé? Íba ki añárar Diyubondi nesab loi fonná fori aiccé? Ki hoó de? Furana muháddisine keram ókkolottún, baáire óiye de muháddis ókkolottún, boro boro alem ókkolottún fori aiccé de fuain, náki Arobi ar uggwá torika loiyóre fonná fori aiccé, kéyal goríba ekká. Tolla honó ekkán hotá hoódde óile, yián muháddisine keram ókkol asé, boro boro madrasa ókkol asé, taráttu tahákik goríyore amol sáriba, ar na ói sohóze amol sári no diba. Zemon de tir raháitte wutiror nomaz foitté laiggé na onora. Ítara hoó de ibá hádisot nái. Añára hoó de ibá hádisot asé. Yiánor dolil lekíto bábe donor foriyó toó no mani. No manile osubida nái. Añára Hanafi mazhabor manúic, Hanafi moslokor torika loiyóre añárattún hádis asé. Ar tuáñrar inor añára oswikar gorí de no. Ibá oinno imame loiyé, Cafi mazhabor imame loiyé, Hamboli mazhabor imame loiyé, Maliki mazhabor imame loiyé, e torika loiyóre zará soler, tará hádis ibá loi solibo. Ar añárattún loiyóre añára zará solir, añára e torika loi solir. Cafi mazhabor ek torika, Cafi mazhabor dui bák. Ítarar bútore ek bákor mosala, gaattún zodi lou neille dile ki no báñgibo? Uzu no báñgibo. Hanafi mazhabor mazé gaattú, galottú lou neille zodi baáir óiye de óile, lou neille zodi báñgi giyé de óile, tóile ki báñgi zaibo? Uzu báñgi zaibo. Yiánor mazé honó cók cúba asé né? Nái. Kintu endilla mosalat de uzu no báñgibo hoiyé Cafi mazhabot. Sai de ebar Hanafi mazhabor manúic endilla imamor fisé nomaz, foroza nomaz keéngori óito sai? Etolla iín óilde ek ek mazhabor ek ek masala. Tóile baiththá hotá yián buzáibolla sai de, Cóbe Borat somporke fozaile amal, Caban macór fozilot, Rojob macór fozilot, Cawwal macór fozilot, endilla macór mazkáne kissú fozilotor hotá, ruza tuzar hotá hoódde, iín beggún hádisot asé, zodiyó hádis zoif, kintu íba onuzai ki gorá zaibo? Amol gorá zaibo. Monot táibo né incállah? Ruza rakíban né incállah? Hoór raikkón ya? Caban macót ruza hoór raikkón? Eé? No rakón, aijja rakíban? Aijja 12 tarík hótom ói kiyór rait goillé? 13 taríkor rait goillé. 13 tarík uggúa, 14 tarík uggúa, 15 tarík uggúa. Hoó óiye? Tinnúa óiye. E tinnúa ruzaré kiyór ruza hoó? Aiyame bisor ruza. Aiyame bisor ruza. Mace tinnúa ruza. E tinnúa ruza rakédde óile Allah manúic íbar amolnamar mazé 30 ruzar sóab dibo, alhamdulillah. Eke hoto? Eke 10. Te iín añára Caban mac hísabe rakídde no. Fottí macólla hotá íba asé. 13 tarík, 14 tarík ruza, 13, 14, 15, aiyame bisor ruza, macór mazkáne, Arobi macór mazkáne 13, 14, 15, honóki ruza rakédde óile Allah manúic íbar amolnamar mazé eke 10, tin doce 30, 30 ruzar sóab dibo hoiyé, yián fozaile amal dara, fozilot dara añára buzít fari, iín añára Caban hísabe rakídde no, iín sóab de hísabe rakír, ér bútore zodi Caban macór íba zodi ruza fozilot ola óile, íba hé goli giyé, subhanallah. E endilla amol iín añára maincóre cíkka dir, masala bair goijjé de no, fozilot bair goijjé de. Ar hodin hádisot nai, e nai, se nai. Sáçite, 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 namazor agor sunnot, foror sunnot, beggún bad di, namaz zendilla foijjó, endilla zodi añára zin namaz forir eçé, e namaz zodi kiyamotor maçor din zodi Allah amolnama kúle, basibar honikka suzuk asé? Hoó na ze, Allah Kurane Kerimor modde ki formaiye? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ayat dónor bútore kamel iman asé né náki nai? Imandar, kamel imandaror sówan foijjonto foriso de. Ere bútore ekkán óilde, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ói maincór nomaz, ze maincór nomazor modde íbattún hucú huzu thík tákibo, mon thík tákibo, dil thík tákibo, íbar mon hiyal bazarot no zaibo, góror bútore no zaibo, hísabot no zaibo, lendenot no zaibo, fuzzíndor mikká no zaibo, ze maincór nomazor modde hucú edde huzur sáte nomaz óibo, manúic íbar iman ó kamel óiye, manúic íba yó kamiyab óiye, alhamdulillah. Cúdu e ayator torjoma onuzai zodi onora sinta goron, en hono nomaz onor zibonor modde onor dui rakát nomaz fore dahái fariban né, ze nomazor modde onottún ekká gorí to bar kule kiyal no zai, endilla hono dui rakát nomaz asé? Te ki diyóre one kamel imandar forisoy diba? Etolla hoódde agor sunnot, foror sunnot, iín amol goró. Thek bar no goijjó, kintu hádis zoif óiye, hoiye, hádis zoif óile amol gorá no zadde óile, añárar furbo furuc ól, onottún ar dami mufti, onottún ar dami muháddis, ítara ki honodin no hoilo? Tarár sok ki añdá accíl niki, meçá accíl niki tarár sokor modde? Ar tarár risas ottún ar tuáñr risas ki bála óiye de né? Tarár mukottún ar, tarár sokottún ar, tarár hanottún ar ki tuáñr sok hana ar dami óiye de né? Sual iín no uçíbo beggín. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, Deobondi nesab onuzai Hathazari Fotiya Madrasa, Koksbazar Fahartuli Rohmaniya Madrasa, Sakmarkol Madrasa, Teknaf Jamia, Saprang boro boro madrasar modde zara hédmot gorí, alem boniyóre, onor zominot aiyóre imamoti gorér, onor zominot aiyóre hótibgiri gorér, Arkanor zominor boro boro madrasa, zun boro boro buzurg ókkol accíl, iínottún alem óiyore ze somosto manúic ól alem boner, kemfor zominor modde bohú boro boro daura hadis foijjonto madrasa óiye, eçé akabirin hozrot ókkolor ehóno fukas asé, kintu hono alem baire óiyore zodi onore hono masala cikka dedde óile, notun zodi masala zodi onottún koçof fadde óile, boro uggwá alemor sáñte zugazug goriba. Huzur, e masalagán to añár dada, añár dada boro mufti sáb accíl, boro alem accíl, boro muhaddis sáb accíl. Ibar manúic ókkole fir sáb mone goitto, boro muhaddis, boro mufti sáb mone goitto. Iba añáráre honodin iyanore najayes no hoó. Meherbani gorí añár dilor mazé cóba aiyér, e amollan gora zaibo né náki no zaibo, añáre talim do. En hoi, ibattún talim hásil gorí baade, iba e za hoó ta onuzayi soliba. Ete mobailot sai, omuke en hoiye, omuke en hoiye, omuke en hoiye. Tamacá hotá uggwá mobailor modde ki hoó de, fozail zeéñtte Caban macór fozilotor hotá boyan gora cúru goijje. Ó mare, manúic ar hoddúr cúru ói giyé de, iba hadisot nai, sóiyi hadisot nai, e nai, e nai, se nai. Are be, tui nai goille to añára hono tuáñr hotá no solir. Añára hono tuáñr usul onuzayi zibon no solai. Tui hadisor ze usul boyan goror, iba to añárar torika loi no mile. Añárar torika Diyubondi torika, Diyubondi usul ze torika, Hathazari Fodiya madrasar ze torika, añára e usul onuzayi zibon haçai, e usulor mazé fozail inore na no gore, fozail inore há hoiye, etolla añára immodin solir. Ruza rakí faijjó né, incállah? Fozilot keén hoiye? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الله يطلع، Allah pak Robbul Alamin samai duniya, ze duniyar ottú ziyán asmanor dhíka lager, nisor tobkar asman ziyán asé, yíanot aiyóre Allah pak Robbul Alamin awaz dibo, ó duniyar musolman, في ليلة النصف من شعبان, Caban macór 15 tarík ratiya Allah taala céc asmanor modde kudurotor nozore zebábe aforer, ebábe aiyóre dhak dibo, ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له. Ó duniyar musolman, hono manúic asó né, nizor zindigir modde beci guná ói giyói, guná maf sóiya hono manúic asó né bonda? Añí Allar dorbaror modde dorhásto goró, añí tuáñr dorhástore honodin bek no diyum, subhanallah. Erfore hoibo, ó duniyar gorib manúic ól, maiyafua biya di no faror, morotfualla bou aní no faror, manúicor hozzo fúzi no faitto laiggó, fuzziyaindore hábaibolla hozzo goijjó, nicá háibolla, mod háibolla, zuwa kélaibolla, manúicore hoctó dibolla, zulum goríbolla no, nizor femili solaibolla, nizor fuzziyaindore sikissá goríbolla, manúicottún dár loiyó, udár loiyó, dine óitte laiggó, nammuk hala no goijjó, e ratiya añí Allar dorbarot aiyóre hát uthó, añí Allah tuáñre masum baiccár moto maf gorí diyóre, tuáñttu za za lage, añí Allah tuáñr zoruriyatore fura gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoibo, hono ferecani ola manúic asó né? Manúice duñrar, dhahaite duñrar, sure duñrar, bina duce manúic ókkole zulum goitto sar. Añí Allah, e ferecanittún añí basibolla sai, añár ferecanire ekka dur gorí do. Allah hoó, bonda, e Lailatun Nisfi min Cabana, mubarok moi rait diyanor borkote añí Allah tor ferecanire dur gorí diyum, alhamdulillah. Allah awaz de nisor asmanot tai. Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Ibne Majah Corifor hadis. Ibne Majah Corifor hadis, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer de. Íno nai en hoiyó na, fozilot íno, zoif hadis en hoiyó. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allah samai asmanor modde aiyóre, ó guná maf sóiya manúic asó né, guná maf gorí ditam en hoibo. Ó rizik talac goróiya manúic asó né, tuáñrare rizik diyum en hoibo. Ó ferecani ola manúic, ferecani dur goríbolla hono kiyá asó né, añí Allar dorbarot dorhásto goríbolla, añí tuáñr ferecanire dur gorí diyum. Ó hajot ola manúic asó né, añí tuáñr hajotore fura gorí diyum. Allar nobir hadis onuzai, يغفر لجميع خلقه. Allah taala pitibir zoto mohlukat ókkol Allah foida goijjé, zine guná gore, somosto somosto mohlukat ókkole zodi Allar dorbarot zodi dorhasto goródde óile, Allah taala beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Kintu إلا لمشرك أو مشاحن. Kintu Allah taala dui kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Onno rewayet onuzai sát kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Arek rewayet onuzai sair kisimma gunáre maf no goríbo. Ó duniyar musolman ókkol, aró cómoi asé, imam ókkole onoráre, hótib ókkole buzaibo. Aijja añí cúdu dui kisimma manúic zinor gunáre Allah maf no goríbo, e dui kisimma manúicor hotá onorár sámne boyan gorí diyum. Ek nombor, إلا لمشرك. Allah hoódde ek nombor mucrik, zara cirik guná goré, añí Allah tarár gunáre maf goittám no. Ki guná? Cirik dui dhoilla. Cirke jeli, cirke hófi. Cirik guná ho dhoilla? Dui dhoilla. Uggwá óilde Allah sára oinno kiyóre sójida don, ibá ki guná? Cirik guná. Zemon gas fuzar dítara gasóre sójida der, murti fuzar dítara murtire sójida der, fattóróre, ar goru fuzar dítara gorure sójida gorér, hé, endilla san fuzar de, bel fuzar de, faní fuzar de, oin fuzar de, bicí manúic ókkol asé. Duniyar zobinot bohút zat ókkol asé. Allah sára duniyar honíkkare fuza gorón, Allah sára honíkkare sójida don, yián óilde cirke jeli, boro cirik, gañça cirik. Ar uggwá óilde cirke hófi. Cirke hófir mesal dedde kitab wala, iín Toki Usmani sáb dóma borkat mul kitab hotá añí saidé mogoriyóre foriya. Iín banai hoiddé no hotá iín eçé asé de. Iín tui mutala no goillé, onor gón online boi táki zodi ete smart duo uggwá kitab fori zodi iín eçé na eçé hoilé, añárar akabir hotá ókkol kitab mutala no goillé hoçé faiba na. Tóile dui nombor óilde cirke hófi, súço cirik, lukaiya cirik. Ek nombor Allah sára e kofal yiánore duniyar zominor modde honó kiyóre sójida don. Dui nomboror mazé óilde cirke hófi, cirke hófir tahkik gorédde ze somosto manúic ókkole mon cai zindegi goré, monore zodi amir banadde óile, monore zodi rahabar banadde óile, monore zimmadar banadde óile, mone ziyán hoó yían gorédde óile, monor tabe gorédde óile, manúic íbar bútore cirke hófi, súço, súço cirik guná, hófi lukaiya cirik guná mazé camil asé, nauzubillah. Azan diyé, azanor awaz loiyóre, Allaró tokaza loi, cómoir tokaza loi, hoódde tuñí hoçé zo, mosjidot zo. Maiyafua dóile azan donor fore, ó maiyafua, azanor awaz cúnonor fore bodona loiyóre uzu banaiyóre nomazot toiyari lo, uzut toiyari lo. Ar mone hoódde ar kissúkkun boi tákiyóre maiyafuaindór fore gom maro. Ar mone hoódde, ó Allar bonda, nomazor thaim to ehóno asé, tui jomaat lon no faileyó thík thaim moto zaiyóre nomaz fori dibi. Nomazor thaim to 1 gónta, 1.5 gónta, 2 gónta foijjonto asé. Ó bonda, tui eto toratori ke zor goi? Tui toratori zor de óile kastomar hárai félaibi, toratori zor de óile futbol kélar gul keéngorí de yían hárai félaibi, toratori zor de óile kiriket kélar dhang keéngorí mare yían hárai félaibi, toratori zor de óile maramari de de eçe guca keéngorí mare yían hárai félaibi, toratori zor de óile mol kéla hárai félaibi, faddang kéla, futbol kéla hárai félaibi, toratori zor de óile eto boro jomat gul hái diyóre boiccí de, manúic íbare to ehón no faiba, íba to soli zaiboi. Ekká gorí fore zona, jomat íbar mazé tui asibálla cómoi no faibi. Ó duniyar musolman, añára mone gorí de añára cirik guná no gorí, cúdu kofal dara sójida dile cirik guná ekkán no. Añí done zodi monor etteba gorí zodi najaiz házor mazé cámil óit fari de óile, halali házottún zodi dur ói zar goi de óile, monor onuzai, icca onuzai, mon moto zibon haçai de óile, kitab ola formadde, اس کا نام شرک خفی ہے. Tar nam óilde dui nombor súço cirik, lukaito cirik, ziyánore añára cirik guná buli mone no gorí. Monore ki banai félai? Rahabar banai félai. Mon cai zindegi naki rob cai zindegi? Rob cai zindegi óibo de añárar hayator modde. Rob cai zindegi mane robor zindegi, robe añáre ze zindegi dahái diye, robor torikar zindegi haçaiyum de. Mon cai zindegi no, mone hoódde endilla no. Mone hoódde endilla óile to añí monore fuzí fari zargoi. Mone añáre solaiye, mone añáre rasta ziyán dahái diye, yían onuzai solí. Tóile tui monore zimmadar banai félaiyo, monore sójida dite laiggó, monore ikká kodom dite laiggó, monore ikká zukite laiggó. Tóile yían ekkán súço cirik. Tóile ek nombor, يغفر لجميع خلقه. Allah céc asmanot aiyóre awaz diyóre manúic ólor gunáre maf goríbo hoiyé, kintu dui kisimma manúicor gunáre maf nogoríbo hoiyé. Ere bútore ek kisimma manúic cirik guná, cirik dui dhoilla, cirke jeli, cirke hófi, boro cirik, endilla sóro cirik. Boro cirik óilde kofal diyóre gairullare sójeda gorón. Ar sóro cirik óilde mone mone añí dónore mon onuzai zibon salon, mone mone ziyán aiyé yíanor mazé kodom don, nomaz noforíbolla mone hoór, yíanor mikká kodom don, endilla nazaiz torika loi mobailor mazé takai táki de hoór, mon onuzai zibon haçon, are sókin diyóre nas gan gorédde ítarar mikká sai táki de hoór, mobailor modde nasedde ítarar mikká sai tákibolla hoór, tóile añí mon sai zindigi goillám, yíanor nam ek dóronor cirik guná, nauzubillah. E zatiyo cirik zodi honó manúicor bútore táke de óile, yíantu zodi firi no aiyé de óile, Allah taala manúic íbar gunáre yó Cóbe Borator ratiya foijjonto Allah taala maf nogoríbo, nauzubillah. Hó kisimma faiyé de guná maf nogoríbo de? One uggúa sinta gorí saiban. Cirikor de dui maána bák goijjé kitab ola, ere bútore añí así né naki nái? Duniyar honó manúic basi faribó? Añára mone goijjí de oin fuzile cirik guná. Oinore sójida dile, gasore sójida dile, maçire sójida dile, belore sañdore sójida dile cirik guná, ar oin cirik guná noó. Há, e cirik gunar bútore bekkún camil asé. Te añár guná de onor guná, Cóbe Borat noó, Cóbe Borator fore Cóbe Kodor ailé te maf goríbo né Allah taala, firi no aiyé de óile. Erfore dui nombor mere muhtaram dosto buzurgo, والمشاحن, ze somosto manúic ókkole dilor bútore kena rakí dibo, bugza rakí dibo, hásot rakí dibo. Añí edde onore 5 bosór age, 10 bosór age ze somosto manúic ókkole hoctó diye, onor dilor bútore zodi betá yián zodi rakí don de óile, íbar somporko zodi dilor mazé kuna hainna rakí don de óile, dilor bútore fataijja gorí rakí don de óile, añár babare kotol goijjé, añár báiyore kotol goijjé, añár zomin háiye, añár címa thaille, añáre beizzoti goijjíl bazaror bútore, bazaror uore, golite neilte, añár maare galali goijjé, añár boinore galali goijjé, añár bafore galali goijjé, añár gucthír nam dóriyore galali goijjé, añár gucthír hekarotor nozore saiyé, añí ítare zetodin foijjonto yiánor daga di no fari, bodola di no fari, totodin foijjonto añár monor mazé daga rakí di de óile, etodin foijjonto añí ítare maf gorí ditam no. En hoiyóre zodi dilor bútore zodi añí edde one kuna hainna rakí di de óile, dilor bútore zodi fes rakí di de óile, Allar nobi formadde, ói Cóbe Borator ratiya foijjonto bonda bondi íbar gunáre maf no goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó zomin címa theliyóre zomin háiye de manúic ól, ekzonor zomin arekzonor namot gorí félaiye, muhoddima báiyore, manúic beggín tuáñr hátot loi ukil, ukil ókkol, endilla sorkarore tuáñr hátot loiyóre fulic, endilla BDR armire tuáñr hátot loiyóre tuñí zaga zomin tuáñr namot gorí félaiyo, fera íba tuáñr namot gorí félaiyo, mura íba tuáñr namot gorí félaiyo, arekzonor gorib maincór zomin, gorib maincór biça tuáñr namot gorí félaiyo. Tuáñttún eto takot accíl, pawar accíl, ar gorib manúic tuáñlla muamala gorí no fare, mukoddoma muhoddima gorí no fare. Ó Allar bonda, tui zomin háiyore, e zominore matát goríyore ek hora zomin hono Bangladecor zominot aní faijjó né? Ó mozlum musolman ókkol, onor zomin ze hái félaiye, onor zomin nosto gorí félaiye, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, onor zomin nosto gorí félaiye, one zehenor mazé ano, ai Allah, añár zomin hái félaiye, añár sompot nosto goijjé, añí kissú gorí no fari, sai dekílam Allah, bisarot zadde óile, bisar ola beggún íbar fokke hoó, añár foketot foicá nai de tolla, añár fokke hono kiyé no maittíl Allah. Ai Allah, añár zomin hái félaiye, fera hái félaiye, guda hái félaiye, beggún hái félaiye. Ai Allah, añár zomin ín háiyore tui íba tuáñgor no óiyo, gorib no óiyo. Íba manúic beggún kemfor zominot aiyóre, age tuáñgor óliyo, górwala óliyo, bilding óliyo, beggúnottún terfalor sánir bútore táka foijjé né náki no fore? Ó musolman, ó mozlum ól, sára zibon mozlumiyotor modde onore somoi diye onore, ór mikká uçíto no de, matá ola bointo no de, onor hotá honodin somazor mazé rosito no de. One ekkán jinis zehenot aníyore ene, one zodi íbare maf gorí do de óile, ai Allah, one no no, ói Allah, ze Allah tottar góror malik accíl, bilding góror malik accíl, gudar malik accíl, manúicor zomin háiye, muhoddima gorí loiye, íbare foijjonto ek hora sompottir malik bointo no de, beggún diyóre aiyé. Ai Allah, duniyar zominor modde hono manúic hono kiyóre manúicoré mariyóre tuáñgor dóni boni no fare, izzot wala boni no fare. Ek din na ek din one saádde óile manúic íbattún gorib boni zagói fore. Ai Allah, duniyar cómpot añáre izzot wala banai no fare. Ai Allah, e cómpotin e duniyar zominot loitam no, ahérator zominot loilam, añí íbattún bodola loitam no, añí bonda íbare maf gorí dilam, alhamdulillah. Allah hoibo, bonda, Allar nobir hadis onuzai, tor dilor mazé fes nai, tor dilor mazé kuna hainna nai, tore eçá faní maijjíl de íba, tor samnottún nalattún fehana sári dile tor góror manúicore izzot no gore, tor góror manúicore hoctho diye de. Endilla manúic íba tore galali goijjé de óileyo, tor bonnai goijjé de óileyo, tor dilottún maf gorí diyo de yíanolla. Aziya Cóbe Borator ratiya añí Allaye tore maf gorí dilam, alhamdulillah. E Cóbe Borator rat añárar samne muntu aiyóre forer goi. Hadisor modde asé, hóde e din, e ratiya manúic ókkolor bággo thík gora ói. Hone hodún háibo, hone hodún ofosoi goríbo, hattú hodún rizik homi zaibo, har háyat hoddúr baribo, har háyat, duniyar zominor modde hozon manúic notun foida óibo, howá manúic duniyattú mori zaiboi. E somosto kissú zinis ókkol Allah taala e dinor mazé not gorí felaibo, e raitor mazé, Cóbe Borator ratiya. Hadisor modde asé, erfore Cóbe Kodoror ratiya amolnama feresta ókkolor hañsé foóñsai di felaibo. Cóbe Borator rati óile bággo thík goríbo de, hone hodún háibo, hodún tákibo, howá manúic duniyait aibo, howá manúic duniyaittú zaibo agami ek bosór foijjonto. E somosto zinis ókkol Allah ki gorí felaibo? Thík gorí felaibo. Cóbe Kodoror ratiya feresta ókkolor ziba ze daitto, ze zimmadar, Azrail aláihissalatu wassalam, endilla Jibrail aláihissalatu wassalam, ek ek feresta ókkolor hañsé ekkán ekkán amolnama foóñsai di felaibo. Zimmadar hísabe tuáñra ham cúru goró. Moutor ferestare íbar átot tuli dibo, tuñí manúicor sáte mara cúru goró. Gosái dibo de Cóbe Kodoror din, kintu age not gorí felaibo de hoótte Cóbe Borator ratiya. E Allar nobi hoódde, ó duniyar musolman ól, e ratiya zodi añár bággo thík ódde óile, e ratiya zodi añí hodún rizik háiyum ek bosór foijjonto, iín zodi thík ódde óile añí hodún amolor mazé cámil óiyum, iín zodi thík ódde óile añí nosaine, onora nosone, añár amollán, añár thík gorágan, Allaye añár bággo thík gorédde, e dinor modde añí zodi ruza rakídde óile, Allah taala añár bággo thík gorár mazé añáre ehsánor nozore nosaibó né, subhánallah. Allah nohoibó né, ze bonda Muhammod Rofikul Islam, íbar bággor mazé tuñí idún lekó, en hobíccot zodi íbar ruzar hóborgán zodi Allar dorbarot foóñsedde óile, Allah zodi hoó, íba ruza rakér, macállah, bicí nekkar manúic, íbar rizikor modde cántir rizik, íbar háyator modde cántir háyat, íbar zindigir modde musibotoré córai di, íbar zindigir modde kúcir zindigi na lekí di félo, subhánallah. Allah en hoói no fare? Mane malikor zodi ki goijjón de óile, gulami goijjón de óile, búçor cómoi mazire mazi banaibar cómot de, héd mazire héd mazi banaibar cómot de, ciyarmanore ciyarman, membarore membar, ukkata sekretarire ukkata sekretari banaibar cómot de, ziba bicí duñjil, hé, íba zodi kómota táikde óile, maziye íbar hotá zeén zeilla hoó, éilla no manibo? Kiyá? Mazilla bicí mehénnot goijjíl íba, ukkatalla bicí mehénnot goijjíl íba, sekretarilla bicí mehénnot goijjíl íba, sóbafotilla, ciyarman membarolla, montiri óibolla, MP óibolla ziba bicí mehénnot goijjé, íbar hotá, íba ek dóronor héd mazi ói zagói, sáit mazi ói zagói, íba no tákile íba ham salai zagói. Zane náki no za? Kiyá? Íbar ekkán obodan asé, íbaye íbare ehsáni goijjé dólla, bad baki subida beggín íbare di raikké. Yá yó, añára zodi ruza rakíyore, zikiror maddome, nofol ebadotor maddome zodi Allaré kúci rakí faridde óile, Allaye añár bággo thík goríbar cómot de, Allah añáre muhábbotor nozore saiyóre, añár zindigigánore sámne ek bosórolla cántir, kúcir zindigi banai di no fare? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi hoódde, añí sai, añár amolnama lekíbo de, ki hoóde, añár bággo thík goríbo de, e taríkkanor mazé, e rattánor mazé, añí keno ruza rakíyore Allar dorbaror mazé, ruza rakí hoiyóre, ruza raikké de bonda hísabe Allar dorbaror mazé añár amollán házira dit fari fán, etolla añí ruza rakí. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Cóbe Borat somporke hádis zodiyo zoif, kintu amolor layek hádis ín onuzai amol gorí gorí aiccé. Añárar akabirin hozorot ókkole, mufassirine keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ehóno hádis ín onuzai amol jari raikké, ehóno bandá no óiye, ehóno amol no goríbolla no hoó. Zetodin foijjonto añárar sóhi mufti, sóhi muhaddis sábe ijtimai hísabe manúic beggúnore dola gorí ijtimai hísabe yián aziya óite loiyóre amol no goijjó ya, Zedin bad dibo, edin añára bad di felaiyum incállah. Farim né incállah? Tóile ei Cóbe Borat zodi honó manúic zodi faiyé dé óile, bicéc gorí goto forcú dinor mahfil Kutufalongor modde ek zagat mahfil óiye, Cóbe Borat somporke añárar ahlul hók Deobondi ulama ekram ókkole tinnán amol dahái diyé, iín abar Cóbe Borator mazé hámaha gorá foribó dé noó, lazimi noó. Ki noó bái? Lazimi noó. Wajibi yó noó. Lazimi de wajibi hoilé ítara muckilot fori zagói. Hóde iín hoçé asé, hon hádisot asé, en hoiyé hodún azuwa. Lazimi noó, wajibi noó, mustahabi hísabe. Cóbe Borator mazé maincé ki gorí, bout ki gorí, Cóbe Borator namaz hora hát. Cóbe Borator mazé kerat hone hone foré dé huzur? Namaz hoilla gorí foré dé? Cóbe Borator honó doijja namaz nái, Cóbe Borator honó doijja kerat nái, Cóbe Borator honó doijja endilla ki hoó dé especial zikir nái, Cóbe Borator honó doijja endilla ruza yó nái, doijja. Nofol ruza hísabe one Caban macor mazé rakíban, rakat tákiban. Cóbe Borator mustokil honó doijja ki nái, ebadot nái. Mustokil doijja honó especial namaz nái. Só raháitta, fañs raháitta, tin raháitta, endilla bout zagar mazé añára fúnite dekír. Hás gorí zará Kadiriya torika loi asé, buijjó né? Tó hora sunni Kadiriya uggwá torika asé. Ciya ólor bútore asé, Pakistanot kissú kissú asé, Hindustanot kissú asé, alhamdulillah, Bangladecot kissú asé, Arkanor zominor mazé ekebare no accíl, ek zagar mazé dui, ek zagar mazé dui ekzon accíl. Toi uggwá Kadiriya torika asé, Kadiriya silsila. Ítara Cóbe Borator namaz alada, Cóbe Borator ebadot alada, Cóbe Borator kúci alada, beggún alada alada, kintu alada nái. Hádisor modde Cóbe Borat bos hálas, kintu tinnán amol ekটু barai goríban. Tinnán amol, ziyán añára háftar mazé ebbaró no gorí. Cúkkurbar din maadde babar hobor ziyarot gorónor hotá, hobor ziyarot goráile fozilotor hotá asé. Cúkkurbar dinó no zaile, ki hoó dé, bosór diya no zaile, ei Cóbe Borator ratiya Allaré za hotá fúno buli hoór, edin ekka zodi hoborstanot dahá zaire maadde babar héyal uçé dé óile, kolob zodi Allar mikká mutuwajjo dé óile, Allaré ziyán hoór yián fúno dé óile, yían zaire ekka hañdile bála no óibo? Lazimi noó, saiyó. Lazim wajib noó, ki hísabe? Nofol hísabe, mustahab hísabe. Arekkán amol dahá diyé dé, ei ratir modde beci beci nofol ebadot goríban. Nofol ebadot, nofol namaz. Salat tosbih namaz foriban. Salatul hajot. Iín mazé honó niyot, nawaitu an usalliya arba rakaatin salatit hajoti, iín kessú honó foribo dé. Cúdu hoiban dé, tiyai mone mone Allah dui rakát salatul hajot. Hajot fura óibolla dui rakát namaz foridde, yián mone mone hoiban dé. Dhoóñr gorí hoódde no foribo. Allah ki óibolla? Hajot fura óibolla, hor rakát ki foridde? Dui rakát nofol namaz foridde. En hoó niyot bani félaiban. Mogorifor foriyó, ecár tó foijjonto fori fariban. Ecár foriyó, fojor foijjonto fori fariban. Zotokkón seherir cómoi céc no, totokkón fora zaibo. Bicéc bábe hádisor modde Allah taala de samaye duniyait aibo hoiyé, yián óilde mogorifor bel golonor for óite loiyóre ekebare fojoror bel uçá foijjonto. Tóile rat yiánor modde sura no háiban, biri no háiban, fan sabai sabai ere cómoi nosto no goriban. Rat yiánor modde boure hosto no diba, mare hosto no diba, fuaindore hosto no diba, ador, maya, muhábbot deháiban. Yiánor modde one mosjid sári no diban, ebadot goriban. Cúdu mosjidot gora foribo ene hono corto no, górot gorit fariban, ofis adalotot gorit fariban, one zongolor bútore asón, ére zani namaz bise ére gorit fariban. Ze hono zagar modde hoibe de Allah, e samaye duniyar modde one asón buli Allah, gunagar bonda, añáttu ar gunagar ar kiyó nai, Allah, one ar gunar maf gori do. Allah bondar hát tuli sokor faní félaibar age age bondar guná maf gori diba, alhamdulillah. Háttu hoto dhoilla zorurot ókkol asé, e nofol ebadot gori gori, nofol ebadot mani telawot goron, ino nofol ebadot. Ruza rakón, nofol ebadot. Sodka hairat goitte laiggón, nofol ebadot. Dawotor hotá hoite laiggón, nofol ebadot. Toblig goitte laiggón, nofol ebadot. Namaz foitte hoite laiggón, nofol ebadot. Duanot boi táikke, tuáñra namaz foitte aiyó na, uggwá awaz diyó, yiánor modde Allah nofol ebadotor sóob lekí diye, alhamdulillah. Tosbih, Kuran Kerimor telawot gorí no zainto laiggó, tosbih zofiba, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kúb dami dami zikir. Ín foriban, forat tákiban, 1 gónta forat tákiban. Ei zikiror fozilot kiyamotor maçor din dekí Allahr hoibo, "Ó Allah, añí ódin Cóbe Borator ratiya 1 gónta zikir goijjílam de, ar 1 gónta ken barái no goillám, hoiré ek din afsós faiban." Etolla e kimoti cómoi inor modde zikir goriban, boi boi 1 gónta, 1.5 gónta, 5 minit, 10 minit, zar zeddúr sombol, ar din zaire afsúsot fora no fore fán, iba abar aibo de agami bosór Allah toufik dile, ere bútore ar Cóbe Borat faidar no. Ei hísabe nofol zikir, nofol ebadot, nofol telawot, nofol nomaz, nofol sodka ókkol beci beci goriban. Ar ei dinor modde ruza rakiban. Nofol ruza, mustahabi ruza, hámaha raka foran noi. Tóile ruza ar nofol ebadot ar ki ze, erimma sodka, nofol sodka. Bicí bicí goríban, faillé koborstán ziyarot goráiban, lazimi céippa noó. Oinno din nozai céippa zaibolla hoóidde onóre. Oinno din eéte azi mazi za naza. Koborot félai diyé giyé de bosór, 2 bosór, 3 bosór ói giyé. Ze maye onoré honódin ek nozor, onor mikká sok nozor don sára, onoré boro óito no de, onor fottí ek kodome kodome maa de babar nozor accíl. E maa de babaré koborstánot félai diyé ítiloi, 3 din foijjonto aramiyotot accíl, er fore ítiloi ar honó hóbor nái. Kintu za biccót mobaile sa, boro awaz di gano fúne, kintu za biccót maiyafuain dile hotá hoó, kintu za biccót galaliye goré, kintu za biccót mazé beggún goré gunar hát. Toi yián kiyólla no óiye de, háre afsós. Añár maa to añáre honódin endilla gorí félai no raké. Endilla maa de babaré kiyólla endilla hostot félai diyóre, uggúa sura Fatiha kiyólla no forir, uggúa Kul Huwallah Córif kiyólla no forir, en hoiyóre ekdin onottú afsós há foribó. Etolla e Cóbe Borat upolokké especial honó nomaz, especial honó dóijja ebadot nái. One sailé nofol ruza rakít faron, sailé nofol ebadot gorít faron, nofol sodka, nofol nomaz forít faron, telawot gorít faron, sailé one kobor ziyarot goráit fariban, osubida nái, guná no óibo. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore, maiyafua morotfua beggúnore Cóbe Borator ratiyar fozilot buzíyore, añára beggúnore nofol nomaz, nofol ebadot, nofol ruza, nofol nomaz, nofol sodka, ar ruza, ar ratiya koborstán faile ziyarot, endilla dami ebadot ókkol gorí duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. حضور آپ کے دربار میں عرض گزارش ہے کہ بھائی کے بارے میں بیان کر کے ہمارے لیے بہت بہت فضیلت ہوگا، مفید ہوگا۔ آپ کا بہت احسان ہوگا۔ علم مرد اور علم عورت کے لیے کتنا فرض ہے؟ Eçé ekkán hotá hoiyí onorar sámne. Tará zeddúr lekí faijjó, eddúr lekí diya. Besakinar somporke masail boyan goittó óiye de, besakinar iín óilde masail. Bái asé, bái bout dhoilla asé duniyar zominor modde. Kitabul Buyu hoiyóre uggúa fath asé, oddái asé kitabor mazé. Zedún fotuwar kitab asé, somosto fotuwar kitabor mazé Kitabul Buyu hoiyóre cobdo ainné. Manúic besakinar maddome dúkai dit fare, besakinar maddom diyóre manúic duniyar zominor mazé nekkar bonit fare. Bout fan biyari. Fan besi besi mazé fan dhoóñr gó dhoóñr gó hottú diye, guragín hontú diye, tolottú diye. هذا خداع من الخداع. Dúka or bútore ek kisimma dúka. Besakina goríbar somot de faní miyai don, fúana jinícor mazé. Faní miyai dile, ek fawa faní miyai di dile, tóile onor 10 kezi samanor mazé ek fawa baijjé. Faní bizai diyóre beser, bála maincór dhíke boite ki matá ma thík aró lamba gorí matá diye. Faille aró tobuligi, aró faní moulovi sáb asé, eçé besakinar mazé. Dhaktor ó asé. E bosór faní miyai di félai bas. Badam bese duwa badam. Lamba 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 ízat diye badam mazé ottú ottú aní di. Cúndor gorí girai di. Tái bazarottu bañdí de badam dosé. Ottú dekí dile sai diye. Barbar entú kusari de, entú ke dor. Entú ottú de na, hodo entú dile to sur bairi bidi. Mane daháite dekí de badam mo dhoóñr dahá zar, kintu kusari de de, dudoilla badam asé, hodoilla. Uggúa óile taza badam, edin íze íde, ar uggúa óile goda haillar, íze íde badam táki duinuwa misrito gorí, to kusari kusari de. Fiyazu bese de no, garit uçí de, fiyazu, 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 gorom fiyazu, gorom fiyazu, dóri saile ebbe boro hoddika thamda. Saya duha hoçot de. Fiyazu bese de, de diya. Misti boro, misti boro, misti boro, misti boro, Sirangottu aibár somot garir misti boro, kezi mafai misti boro, misti boro diye, gari toratori soli zar goi, ehón loddi bái bala dórile, toratori dórile, bala iba besa kina kúb cúndor iba. Itara duñri duñri bese, gari solat asé, duñri duñri, misti boro duainne giya, driver hodde aijja no lamos tui. Kebol óilam ki, ita háica de hoñsolle gal din ar. Hoi de ki boro? Misti boro. Hada khida. Islam dormor modde duhare kobul no gore honodin. Besa kinar modde duha. Kúb hóraf bábe duha. Ar uggúa manúice besa kina goríbar somot de hodai hodai kosom há. Iín fásiki alamot en hoi, bodkariyotor alamot en hoi. Allar kosom gorí de añí eto tiya di kinni diya. Ó meçir ore boi hoidde añí eto tiya di kinni diya. Kintu eto tiya di no kine. Ar besa kina gorédde prai manúic, ítara ekkán abar sárt banailo. Zeto tiya beci, zeto tiya kinne, eto tiya no. Ítarar kompiyutarottu ekkán bair gorí yíanor kina hoto tiya sóiya. Dhahattú kina eto tiya yían. Ehón zibá kinte giyé íba yían dekí, ó mara no kira, ítarar asól kina zodi idún ódde óile, ehón añí idún saidam bekuffa no ónne. Sil maijja, mohor maijja hagos yían táke, prai duinnattún. Yían hono asól duinna diyé de noó. Íba ekkán especial banaiyóre duanor ekkán rate buá gorí raikké de manúicor dil tosolli dibálla. Yián zodi asól duanor rate no de óile, tuñí computer ttu banaiyóre duainna diyé fán gorí rate yián dahái dahái mal beso, hada khida. Yián ekkán Islam dormor dúha. E dúha besa kina yián honódin kobul no goré. Otoco ze besa kinar maddome Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, nobi ól, cóhid ól, sahabaye keram ókkol, endilla dami dami nekkar manúic ókkolor fuañre hácor óibo. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Amanotdar bebsayi, sóccai bebsayi, ítarare Allah taala nobir fuañre, cóhid ólor fuañre, sahabaye keram ókkolor fuañre hácor goribo, alhamdulillah. Ar zodi fanor bira bira, fan dhoóñr gottu dódde óile, e bebsayi yián ibáre jahannamot loi zaibo. Fona jinisot faní miyai di beiccé, jahannamot zaibo ar. Gúri aá foribo hámaha. Gúri no aibar honó suzuk nai. Allah honó dhátor rahmotor nozore sai maf goille goródde. E bebsa goittó saile ehón zodi uggwá maincóre hoón, "Huzur, endilla gorí bebsa goittó saile bori ore górot gola goríyo." Asóle yián hotá sóiyi. Sóttikaror bebsa zodi ehón bazarot goittó só, bettú gola goríyo. Bebsayi ibáre honó ham no dibo. Mani bazargán cúru óite lói céc foijjonto dúkar sistem óiye. Etolla bazi ól, bái somporke ziyán boyan goittó hoiyé, eçé hon dóronor bái yián zehetu no hoó, añí onoráre mojma hísabe hoói di, besa kinaye dúkare kobul no goré, besa kinaye amanotdari sóccaire kobul goré, amanotdari sóccai endilla besa kinaye ekebare nobir fuañre hácor goré, ar bad baki zodi bebsa ódde óile, hade zara asé, zará dúhabaz asé, ítarare jahannamor nisor tobkar mazé tarálla kissúkkon cómoir entezar óibo jahanname. Waida, Kurane Kerimor modde asé, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار" asé. Munafikor forisoy diyé de, hoto munafik hara hoó. Munafik hoó de zibá dúha de maincóre. E ki de? Dúha de. To munafikor dorja zodi في الدرك الأسفل من النار ódde óile, jahannamor nisor tobkat ódde óile, to munafikor tarif zodi dúhabaz di goijjé de óile, to dúhabazor tobka eçé no óibo né? Allah añára beggúnore besa kinar mazé dúhattún hefazot formok, amin hoón. Ar morotfuain ar maiyafuainde elóm hásil goríbolla foroz ki ki ekkán hotá hoiya. Elóm mord aur aurat ke liye ketna foroz hai. Tar mani maiyafuaindolla ar morotfuaindolla elóm hásil goríbolla hoán foroz, yían buzá zar intún. Arekkán buzít faridde maiyafuain edde morotfuaindor daimi foroz otóba foroz hoán asé, yían buzá zar. Duniyan hoitó zon daimi foroz somporke tobligi wala añáráre prai cómoi boyan goré. Musolman ókkolottu daimi hoán foroz asé, beggún mili 30cán foroz boyan goijjé kitab wala, uggwá musolmanottú 30cán foroz asé. Ín añára tobligor mazé hoói diyé né, zé. Ar daimi foroz somporkiyó añára sob cómoi boyan formai, añí ekká no zair. Ar elóm hásil goríbolla hondilla hondilla elóm hásil gora foré, yián zodi onora baiththát buzíson, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuar uore eddúr elóm hásil goronnan foroz, zeddúr elóm diyóre íba Allaré sinit fare. Háre sinit fare? Allaré sinit fare de eddúr elóm hásil goronnan fottí uggwá maiyafua morotfuar uore foroz. Ortát íba duniyar zominor mazé imandar boniyóre tákibolla, nekkar boni tákibolla, Allaré siniyóre duniyar zominor mazé zibon haçaibolla zeddúr elómor zorurot asé, eddúr foillé ói zaiboi. Guñça mufti sáb on, muháddis sáb on, ki hoó de, Kuran guñça háfez mukhosto goron, iín honó foroz nái. Somazor mazé ekzon tákile ham ói giyói. Somazor mazé ekzon mufti, ekzon muháddis tákileyó, zarár hotár uore manúice etekad rakí kontrolot tákit fare, endilla ekzon tákile ói zargói. Ar bad baki ín ete nofol hísabe, mustahab hísabe ódde. Eén no óiye de, hámaha e farar 10cwá fua, 20wá fua, 30wá fua háfez ówa foribó, 30wá mufti ówa foribó, 30wá muháddis ówa foribó, eén honó corto noó. Eddúr elóm hásil goríba, zeddúr elóm diyóre tuñí Allaré sinit faro, لمعرفة الله, Allaré siníbolla sóhojogita bonibó, eddúr elóm hásil goronnan fottí uggwáre foroz, ar bad baki gín elóm muftiyor, muháddisor, ki hoó de, háfeze Kuran, kamel háfezor, iín honó honó cómoi wajibi dorojat foré, honó honó cómoi mustahabi dorojat foré, honó honó cómoi nofoli dorojat foré. Endilla fottí uggwá somazor mazé etuwa háfez, etuwa mufti, etuwa alem táka foribó, endilla honó foroz noó. Bad baki ar zodi fetnattú basi faredde óile, maiyafuainde alem bononor ejazot asé. Kiyottú basi faredde óile? Fetnattú zodi basi faredde óile, Cóitanor fetna, zuan ókkolor fetnattú zodi basi faredde óile, maiyafuaine modorasat zaiyóre alema bononor ejazot asé. Ar zodi fetna ó fán lager, áñçi de beccún maincé íbar mikká sai saiyóre mon bóra kúci ó. Áñçi de beccún mazé íbar ikká sai saiyóre góror mazé bát háibar thaim foórai féla. Áñçi de beccún mazé íbar entezarot boi táki tákite íba hoóñikka áñçe de hon rasta bái áñçe keéngorí áñçer yían saite saite tomtomor mazé ucá thá. Endilla ódde óile, endilla maiyafuaindottún elóm hásil goittó no zaiyóre góror mazé zeddúr fare eddúr, Allaré sinibólla zeddúr elóm dorkar asé, eddúr elóm hásil gorí góror mazé boi tákar nam bicí zorurot. Zodi ki no tákedde óile, sefti, hefazotor zaga no tákedde óile, zodi endilla modorasa kúille, mohila modorasa, zeçé tarár forda lon, hé, thík rakít faribó, ulamaye keram ókkole endilla rastar bebosta goijjé, zaibolla zagar bebosta goijjé, eçé foráibolla endilla, maiyafuain diyóre foráibolla endilla rasta, susto rasta ektiyar goijjé, gunáttu asé de endilla zodi modorasa toiyar goijjé de óile, tóile endilla zagat zaiyóre elóm tolob gorónor ejazot asé maiyafuaindolla. Ar bad baki zodi gunáttu basi no faribí de óile, góror mazé ki hoó de só nombor gán mukosto goríyore, Kuran no ka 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 fori zane, maye foráiye, to bafe foráiye, otóba sóñço zaite moktob mazé uzure foráiye, íddur óile zotosto óibo, gunáttu basi no faredde óile. Ar gunáttu basi faredde óile fari faribá. Ebar onora zano, onora ze fañçi beccún hozone sa no sa, hone thainto sa no sar, hone cúndoijje sa, hozon tomtomot ucá thár, hozon góror mazé fiça hár, hozon bouwor galali fúner, hozon ki hoó de uwaiccá boi táker, onor zer folla, ín zodi onottú zana tákedde óile, one gunáttu baser de yían torika tákedde óile foráiban, ar gunáttu no basibó, kiyamotor maçor din baforé yó dóribo, en hoót, éilla ó fán lagedde óile, tóile góror mazé boi rakán bout betor óibo. Allah añára beggúnore aijja duiyán ekkán hotábattá hoó giyé fozilot somporke, e fozilot onuzayi amol goríbolla Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok. Foroz namazor for ekkán duar hotá hoiyé, bondó gorí fariban. Iní ar agor uiththé asé. Foroz namaz somporke duar. Zibá munazat goré, íbar somporke Bangladecor mazé hoón madrasa asé, boro boro, Fotiya madrasa, Háthazari madrasa. Hoón madrasa bái? Duiyán madrasa. Ín ekkánottún ekkán boro boro Baharul Ulum hoilé sole. Añára Fotiyar farek abar. Toh Fotiya madrasar alem óileyo ebong Háthazari madrasar alem óileyo ek ekzon ek ek madrasat forer. Háthazari ola baadal fojor hát tuli munazat gorónore ki no goré? Kobul no goré. Fotiya madrasar mazé munazat gorónore ki goré? Kobul goré. Tóile dui madrasar mazé zehetu yían diniyan hókkani madrasa, boro boro madrasa ziyánore añára dolil banai, endilla duiyán madrasar mazé ek madrasaye kobul goré, ar ek madrasaye kobul no gorár mani ekkán jinis añára buzí faridde, tóile yían loiyóre hoziya di no faribó, goittó mone hoilé goríbo, goittó mone no goilé no goríbo. Buzón né Allah? Boro boro duiyán madrasa, ziín koumi madrasar thúni hoilé sole, dolil hoilé sole, Bangladecor zominolla, Ummul Madares, iín zodi ek madrasar mazé ekkán endilla hoó, ek madrasar endilla hoó, tóile buzídde ki, e duniyar mazé hálka asé falla, goillé faribó, no goillé faribó. Ar zodi aññí no faribán hoóidde óile, tóile Fotiya madrasar inkar goijjí fanor. Faribán hoóidde óile, ki hoó de? Háthazari madrasar inkar goijjí fanor. Tálla faribó no hoiyó né, no faribó no hoiyó né, zattú mone hoó te goríbo, goródde óile bandá no dibo, no goródde óile noká gorór, en no hoilé bos furi, halas. Buzón né Allah? Iín añára bout buzíyore, iín loi research gorí hotá hoóidde. Fotiya madrasar fokihul millat mufti Ahmadullah sáb huzur rahmatullahi alaihi, añárar ustad, Buhári Córif huzurttú foijjí añára. Huzur mustakil kitab leikké. Baadal fojor, baadal faraez, foroz namazor fore munazat gorónor sabit diyóre dolil diyé. Bout boro uggwá mufti sáb. Munazat gorón nan asé en hoiyé diya. Abar Háthazari ola hoódde munazat gorón nan nai. Te Foidullah sáb rahmatullahi alaihir kitab mazé leká asé, fotuwar kitabot leká asé, baadal faraez, foroz namazor fore ki nai? Hát tuli munazat nai. Ehón itarai kissú dolil diyé, itarai kissú dolil diyé. E duno dolilor ektelafor mazkáne añárar ek mufti sáb eto cúndor gorí somadan de aijjó monot táki diya. Hoódde dui madrasa eto dudhoilla hoór. Ebbere no foijjó man hoilé to aññí Fotiya no mani. Ar ebbere goijjó man hoilé to Háthazari no mani, endilla ói zargói. Etolla yiántu buzídde munazat yián lazimi noó, honíkkattú zodi mone hoódde óile hádisor modde asé, baadal fajri muttasilan, baadal faraizi muttasilan, foroz namazor fore muttasil zodi Allar hañsé dua gorédde óile, Allah dua yiánore ki no goré? Ferot no goré. Tóile zorurot asé de gorédde buzíri. Imam sábottu zorurot asé, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." En hoiye, imam sábottu zorurot asé de buzíri, zorurot sára manúic asé na ehón? Guná sára manúic asé né? Imam sábe guná maf saiyé, onottú mone hoilé one guná maf saiban. Eén no ze imam sábttu hámaha gora foribó. E musolliyan keram ókkol, añí át tulile tuñí abar tosbí ká zafo, tuñí ká hát no tulo. Eén hoiyóre imam sábe fore fore át tulibolla ki gorí no faribó? Baiddó gorí no faribó, bolazori gorí no faribó. Abar imam sábore hámaha tula foribó, eén ó hoi no faribá. No tulódde óile tula foribó eén hoi no faribá. Abar no tulódde óile galali gorí no faribá. Tullí de óile galali gorí no faribá. Zattú mone hoó te goríbo munajat, yiánolla bañdá dedde óile tohón somosya aiyédde. Zattú mone hoó te goríbo, mone no gorédde no goríbo. Iín mustahabi amol, abar ki amol? Mustahabi amol mani sádinota asé. Ki asé? Mustahabi amolor mazé mone hoilé goríbo, mone no hoilé, ere bañdá bañdí nái. Mustahabi amol honikka gorédde óile enga gorór uçó eén hoi no faribó, no gorédde óile noká gorór uçó eén hoibar odikar nái. Mustahabi amol zattú mone hoó te amol goríyore fozilot baraibó de. Tóile sutorang namaz onorar imam sáb, Añçádarir imam sáb óile no gorít fare, osubida nái, one no goró, guná no óibo. Yián to lazem noó. Ar Fodiyar imam sáb, Fodiyattú fori aiccé, ítara gorér, goró, goillé goró, goitté mone hoilé, ar goillé guná no óibo. Yiánor somadan ikká baiththát, hoziya no diban yián loiyóre. Hono imam sábe no gorér, eçé bañdá no diban. Kintu eén óile somosya. No gorér, no gorér, oinno ki gorédde ítarar hotá etek lagai lagai mimborot boi boi hoó, hoçé fai de endilla hoçé asé eén hoó, mockil furiya, yián dóite loiyóre. Ar uwai hoibó, añí goijjí, no gorór hoddé hoçé asé, yián Añçádaridde Fodiya madrasar mazé bazi giyói. Tóile iín bad di, górot di, buzí boibare suzuk gorí do na. Tóile elóm dui kisim, fazail elóm, masail elóm. Fazail elóm hálkat boiyóre cíki loibó muzakarar maiddóme, talimor hálkat boi cíki loibó. Masail elóm ziín asé, iín ulamaye keram ókkolottu doriyafto gorí cíkibolla hoó. Eén no ze? Tóile elóm dui kisim, elóm fazail, elóm masail. Fazail elóm, masail elóm. E dui dhoilla elóm somporke muháddisine keram ókkol hádisottún e dui dhoilla elómore istenbat goittó zaiyóre hoódde, ziínore masail elóm hoó, hádis zodi zoif ódde óile, e zoif hádisottún fazail elóm zuún asé iín bair gora zaibo, masail elóm ziín asé iín zoif hádisottún ki gora no zaibo? Bair gora no zaibo. Zemon ozur foroz, ozur masail, gusolor foroz, gusolor masail, toyammumor foroz, toyammumor masail. Iín óilde kúb import, dami dami manúic ókkolor ebadot loiyóre somporko. Ze masail thík no óile íbar ebadot sóiyi no óibo. Endilla masail zuún asé, iín óilde sóiyi hádisottún bair goríbo de. Zoif hádisottún bair gora no zaibo masail elóm. Ar ziín fazail asé, fozilot, fozilotor hotá zodi zoif hádisottún bair goijjé de óile, hóde íba onuzai amol gorédde óile, íbar amolor mazé bañdá donor pitibir zominor modde honikkattú cókti nái. Ziín Diyubondi ulamaye keram ókkol, Ahlus Sunnat wal Jamaator akida onuzai, Darul Ulum Diyubond, Darul Ulum Karachi, Banuria Town, Hathazari Madrasa, Fotiya Madrasa, ei sob boro boro ziín koumi madrasa ól asé, somosto koumi madrasar koumi alem ól, Diyubondi ulamaye keram ókkol beggún ekmot, ettefak, ettehad. Hádis zodi zoif óiye de óile, amol goronor kabel óiye de óile, e hádisottú zodi fazail elóm bair goijjé de óile, e fazail elóm onuzai zodi honikka amol gorédde óile, íbare bañdá dedde óile, íba taassufi sára ar kessú noó. Taassufi buzó né? Taassufi. Taassufi mani baiththá hotá. Ítara uggwá mastor óiye, ar ítarar mastor no buli mastor íba dei no fare. Ítarar uggwá moloi sáb óiye, ar ítarar modde moloi sáb no de, moloi sáb no de, ine ítarar moloi sáb dei no fare. Ítarar uggwá imamoti gorer, hótibgiri gorer, ar uggwár modde furi gas, gas sam furi sai óiyer goi, rastar modde tiyai tiyai cúdu manúcor bonnai gore de. Taassufi. Taassufir aró bout dhoilla torika ókkol asé. Ek ekzone ek ek torika loi elóm hásil goijjé. Kiyó Ingilic torika loiyóre Ingrizi hásil goijjé, kiyó Bangla torika loi Bangla elóm hásil goijjé, kiyó Arobi torika loi Arobi elóm hásil goijjé, Diyubondi nesab loiyóre Diyubondi nesabor foraleká hásil goijjé, ar kiyó Madani nesabor elóm hásil goijjé. Madani nesabor elóm hásil goijjé de íba Diyubondi ulamaye keram ókkol, ítarar loi taassufi gore, iín hoçé faiye, endilla amol iín hoçé faiye, sáre. Ar zará Diyobondi ulamaye keram ókkol Diyobondi elóm hásil goijjé, itarar bútore yó kissú manúic endilla asé, abar beggún gom hoóidde no. Zará Madani nesabor elóm hásil goijjé, itarar elómor foti kissú kissú manúic ókkolottu híngsa asé. Ek ekzonor ek ek elóm diyóre, íbar elóm di arek zonoré no sinon, arek zonoré no gonon. Íbar elóm yián loiré arek zonoré nise félai dibolla cesta gorón. Iínor bútore kissú taassufi fa za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Diyobondi ulamaye keram houk ba sorkari ulamaye keram houk, íba ze honó forzaye zodi íbar bútore dini elóm táke de óile, ekzon arekzonoré híngsa gorí hotá hoónor layek torika pitibir zominor modde honíkkáre no de Allah taala. Híngsa yián bicí háraf jinis. Híngsaye manúicoré emon báfe zalai félaibo, emon báfe dóngco goríbo, zendilla boroi gas ebong gula dóre de gasor mazé forulla hoó de, lota ín zodi berát de óile, gas íbar mazé zeno hoek bosór céce íba ar gas no táke, ar dhoilla uggúa gas ói zagói. Íba ar gula no dóre. Lakori oin dórai dile zendilla gas yián sái ói zagói, yián furi zagói, sái ói zagói, hoila boni abar sái bone. Yá yó honó manúicor bútore zodi honó ahlul elm, elóm nai de ítara tó híngsa no goré, ítara kiloi híngsa goríbo? Zibar bútore elóm nai, íba híngsa no goré. Elómdaror bútore híngsa. Alem alemoré, mastor mastororé, dhaktor dhaktororé, injiniyar injiniyaroré. Honókiyóttu zodi híngsa táke de óile, híngsa yián loi manúic yián eddin endilla zoli zaibo, manúic íba eddin endilla gorí zoli uçíbo. Céc prante zaiyóre lakori zoli giyé de yián zeno abar zala no za, abar dóra dile no dóre. Yá yó endilla duniyar zominor modde soillíl de manúic abar solaitó saile no solibo de endilla boni zaibo. Ek somoi íbare maincé beci muhábbot goittó, íbar fisé nomás foribólla, íbar boyan fúnibolla, waz fúnibolla, íbar kontho fúnibolla, kerat fúnibolla, íbar hátor leká saibólla, íbar emon zuggota Allah diyé, íbar fisé fisé manúic añçito. Somoi uggúa en aibó, maincé fatiya goráibolla no dhaibó tuáñre, fatiya goráibolla dhaibó. Tóile hásode manúicoré dóngcor fóñtot liza torokki honódin óito no dibo. Yá yó elmi zogotor modde ulamaye keram ókkolor bútore kissú alem ulama, kissú dhaktor mastor, kissú injiniyar, kissú giyanwala manúic endilla asé, zibar elóm diyóre ar zonoré no siner, zibar elómor gotgotanir harone ar zonor elóm yián elóm buli mone no thare. Abar feçor bútore bát no za, feçor bútore bát no za. Allaye ek ek zonoré ek ek malaka diyé, ek ek zuggota diyé. Fottíek zuggota diyóre manúic duniyar zominot sricthi no goré Allah taala. Kiyór gola cúndor, waz hoi no zane. Abar kiyór gola nai, waz cúndor. Kiyór bútore elóm asé, tíaiyóre duiyór hotá hoi no fare. Ar kiyór bútore tíaiyóre gotgotafán hotá hoit fare 3 gónta, 4 gónta. Kintu ki cúndor goríyóre sonodon, motonon, rewayeton uggúa hádis hoi dile hádis hoi no faribo. Kintu hotá hoó dile ebbere din zaiboi, rait zaiboi, samaidar din ottu fore zaiboi. Ek ek zonoré ek ek dhoilla torika loi zuggota diyé. Elómo gotgotar, holom dóra dile kurai añçi fán ói zagói. Asé né náki nai endilla? Elómdar, kúb elómdar, kintu holom dóri no zane. Abar uggúa holom dóri zane, ítar añth gorá zikile maincóttu sai táki de mone hoó. Inglis leká, Barmis leká, Urdu leká, Farsi leká, Arobi leká dekíle maincóttu sai táki de mone hoó. Kintu íba cúndor gorí muk diyóre diyan fonná foráito sailé moktobot no haçe, imamotit no haçe, hétabot no haçe, madrasat no haçe, kintu holom dile íbare kateb sáb hoiyóre nam de félai, ketabot dile holomor matát no dile dami bone. Ek ek zonoré Allah taala ek ek malaka, ek ek zuggota, ek ek cókti di Allah duniyar zominor mazé cúndoijjo diyé. Etolla Allaye zaré ze torika diyé, torika yián loiyóre, zeddúr diyé eddúr loiyóre, ekhlasor niyote hédmot gorón. Ar yián loiyóre ar zonoré no sinon, yiánor nam ó taassufi. Etolla añára somazor modde, decót bidecót, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis somporke emon kissú kutukti goríye manúic ókkol toiyar ói giyói. Ba hoó de íba zoif hadis, íba motin amol gorá no zaibo. Zindigi bosór amol gorí gorí aiccé, muhaddes sáb, mufti sáb, boro boro mufassirine keram ókkol amol yián cíkka di di aiccé. Ehón notun notun añára kessú en manúic bair ói giyói, hóde ibá sóiyi hádis nái, ibá maintam no, ibá bad, añárar bafdadaye etodin añárare jahannamor rasta dahái diye, hóde ibá mana no zaibo. Endilla hono hoiye bair óiye náki no? Ehón añárar ekkán cúço gorí procno, ekkán sual óilde, age zará añárar bafdada ókkol, mufti muhaddis ókkol, buzurgiyane keram ókkol Diyobondor fárek, Áñthazarir fárek, Fotiyar fárek, ziín añára mufti buli hoi, muhaddis buli hoi, mufassir buli hoi, zará Rusulor uore añárar mosóid modorasa soli aiccé, efzahana soli aiccé, boro edara, boro modorasa soli aiccé. Amolnama zodi bák goródde óile tarár amolnama ar añárar amolnama, ítarar amol zodi ek fallattú de, añárar ehón ziínore maincé mufti hoór, muhaddis hoór, alem hoór, iín zodi 30 zonor amol zodi ek fallattú de, agor uggúa mufti muhaddis, zibár suk diyóre honodin aññí edde onor dhíkka naformanir guná no goré, zibár han di aññí edde onor dhíkka zenar hotá no fúne, zibár gal diyóre hárami jinis aññí edde onor dhíkka 24 gónta hárami jinis feçor bútore no golai, zará manúicor gibot no goré, cekayot no goré, zará suk diyóre dhoóñr mobail no deké, endilla uggúa boro alem, boro muftir amolnamar ídun soman añárar 10 zonor amol honodin fúa no óibo? Ehón ziín onora añára boro alem hoóir, mufti hoóir, muhaddis hoóir, añára to mobail sailé gúm zai no farir, añára mobail sailé din haçai no fari, añára to mobailor mikká nozor no zailé bát feçot no za. Añára to fottí din gibotor hotá, cekayotor hotá hanot no golilé edin gom no lage, ocánti ocánti lage. Adot boni giyé, uggúa manúic accíl de, fottí din murat zaito. Murat zaiyóre íbar hañdor mazé dargóttará no uçíle íbattú gom no lage. Góror dhákor uggúa maincór kahiní boyan gorí di. Sói. Íbar hañdor mazé fottí din dargóttará ba no uçíle bañcóttará, íbattú bóle ocánti lage, gaa sisiya. Ar eddin faça ekkán hañdóle fara agagura berar. Morisor faça nái? Morisor faça hañdót loi fara agagura berar. Maincé hoódde ki, tui fol ói giyós goi né? Hoódde gaa sisiya de. Gaa sisiya de, fottí din murat za, aziya murat no za de. Fiçór mazé dargóttará no uçé de, dargór bar no uçé de. Gaa sisiya ni zaibólla sát faça loiyóre hañdót loi berar. Toi endilla kissú manúic to adot boni zagói. Aññí edde onor han yián diyóre manúicor gibotor hotá, cekayotor hotá, itar bonnai hotá, itar bonnai hotá, dine hompokké ba ekkán duiyán óite loiyóre 10cán foijjonto no fúni de óile manúic íba rait 12ta foijjonto górot no za. Uçó, tui kiyá boi táikkos? Ó, fálanolla boiccí de. Tui kiyá boi táikkos? Fálana aibó hoi boiccí de. En goitté goitté 12ta bazilé tas kélai, hénderet kélai, hé, ki hoó de, suñça thani, fan thani, fan hái. Endilla goitté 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 manúicor gibot cekayot goitté goitté 12ta bazilé ó hanor mazé ekkán adot boni giyé de, yián furai dile asté gorí górot za. Tóile añárar hanó hefazot nái, añárar sokó hefazot nái, añárar háto hefazot nái, añárar akól, breinó hefazot nái, añárar buddíyo hefazot nái, holomor matáinnayo hefazot nái, córom zagayo hefazot nái, théngo hefazot nái, galó hefazot nái, feçó hefazot nái, honó kissú hefazot nái. Ehón aiyóre añár sokór pawar bicí ói giyé de, hóde ibá mone hoó amol gorá no zaibó, ibá zoif hádis, ibá amol gorá zaito no, añáráre ziín hoiyé, iíne jahannamor rasta deháiye, beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Kintu e hotágan kiyal no goródde. Tuñí zeilani foráleká goríba goró.